Ca Mariadi go ca yen, eh. Kuya ca yen, eh. Ye raan ayök kë ba cin kony akuɔi puɔ̈u. Manyinda, wun Deŋ Duk acï bɛ̈n Amanyuɔ̈ɔ̈c. Ayen kuɔc thɔn, ɣɔn ma gɔny thɔn ë jɔk kuac cuk ayen kuɛɛr. Wo bï gɔl, before kën wo gɔl, ke raan kääc tën, bï de rin dhiau ake lueel, ku na ca rin dhiau ake lueel, ke bï raan wën ba cɔɔl tueŋ, ku bï kɔc tën bï yen, na cï raan wën wo cï bɛ̈n, ke ka kuɔ aye wo gɔl ë lɔ̈ŋ, ca bun cï bɛ̈n, ke wo bï lɔ program da yic. Rin dhiau raan kääc tën acɔl Deŋ Juac, Deŋ Juac Thiɛm Miɔr Laŋ, ke aa rin tï, an mɛnh Adhiɔ̈ɔ̈k, an ë röl diɔ̈ɔ̈k. Raan lui wun ye köölë, yen ë MC, baŋ ë Paruaida, bä rɔt cɔl Dau, yen aba cɔl ëtën, ku buk kɔ̈ɔ̈c ëtën wɔ yen, ku buk program ba buk bɛ̈n thɔn tök. So yïn bä rɔt, yïn a requested ba bɛ̈n, ku buk program ba buk bɛ̈n thɔn wɔ yïn. Ayen, thank you, David Bany. Rin kï ka ba lueel acan buk thaar, kë ba lueel apology, zaman cï wok, zaman cï gäär, but cïn nɔ. Ku gɔl ku cï gäär, bun bɔc ke ëbën. Ɛn cɔl Bɛ̈rɛny Col Dau. Ɛn cɔl Bɛ̈rɛny Col Dau. An cɔl Bɛ̈rɛny Col Dau, an mɛnh Ayuɛl, pa Awut, pa Wïïr. Kënë yen ke yɛn, abä lueel lɔŋ de pa Wïïr, abä guiɛɛr abä ya kuany cök, ku të bï Deŋ Juac kɔc thïn, yen ke procedure ba ke follow. Cïn këdï, program dït tɔ̈ ke wok. Amanide, cï ba jɔ yen nyin, ba kën jɔ ba. Thank you, Barac. Yïn ca lɛc. Ku buk luɔi, buk tɛ̈i, këda ëbɛ̈n. Wek kɔc kuɔ, tanda tɔ̈ wɔ në ɣɔl yic ëtën, ke ka ba ke nyuɔ̈th wek, ke ɣän awën ke anɔŋ kë bɔ̈, ke kë cï mac, ke kɔc ye lɔ nɔ̈u. So, wo nɔŋ exit ke diäk, ku ye ke ŋuan. So, anɔŋ ke yen main door, kan ke tɔ̈ ciëën ëtënë, ku wo nɔŋ the other exit, atɔ̈ në corner nyin, ku tɔ̈ kan, ku jɔ ya tɔ̈ ëtënë. So, ke ka ye ke lɔ piny, të nɛŋ en kë cï bɛ̈n ke emergency, ke cï mac kɔc, ke wën ke lɔ piny aa building. Dɛn rou, ke wo nɔŋ ëmɛn, na ŋa lɔ ke ye bamdi, ku ke cieŋ, ke yïn jɔ lɔ mɔ̈k röör tï, yïn lɔ, yïn cï lɔ në kawa. Ku na ŋa ya ku ya ku lɔ ke yïn cï bamdi në këde, on your left hand side, ke jɔ wɔ. So, ke ya jɔ kuɔn, ke cieŋ wo ke wëu. Ke wo bï gɔl, ke ka kɔɔr, ke wo bï gɔl. So, acïn raan bä cɔɔl, acïn raan bä yen, abaŋ abuur, ke ka bï kuany, yen abï këdan, yen abï lëu thok. So, anɔŋ raan ke ka bï bɛ̈n, ku bä bɛ̈n yen mic. David. Athiɛɛi pïïr. Ye rin ciɛ̈n raan cɔl David Makuac, Makuac Biɔŋ Deŋ, ka rin ciɛ̈n. Yen Archbishop, Archbishop atɔ̈ piny tɛ̈n, ku acï lueel de lɔ wala looi. Yïn ca lec Archbishop. Bishop Gabriel Kuɔl kënë acï ku bɛ̈n ëdë. Ku na ca guɔ tɔ̈u tënë ka guɔ looi. Ɛn wën bɛ̈ɛ̈r ëtënë, an, bɔ̈ ke lɛɛr raan acie dɔ̈ɔ̈r, ku an, cï bɔ̈ ke lɛɛr abun. Ka yen abun ënë cam ke Bible, ke wël nɔm, të cï lɛc cïn Bible cï kuany. Ka Bible bï wo nïm ciëën ëmɛnë, an, ba yök në buk de lööŋ yic, lööŋ 20. Ku të bä la kueen, ë të jam ye Muthe ke moor, bä ya tïŋ na kɔ̈t juëc, ë cï Yakoba Nhialic cï yen yïn. I think kë tɔ̈ wo tëde ye kuën adhil aa këde mamada. Ŋɛk kënë mamade, ku ŋɛk kënë mɛnhde. Ë ba kɔn lɔ yök në buk de thöör yic ëdë. Man ë yen aye mɛnh cï wut man cï riëëu. Ee mɛnh acï röt däŋ kuc riëëu piny. Therefore, can wo wodhie, ee Jiëëŋ acï wɛ̈ɛ̈r kuɔc tääu wään. Ke ya luel de këde, ke cɔl mɛnh moc mɛnh ë tik. Ku yen ë mɛnh ë tik ëbën, ku ke mɛnh moc ëbën. Ë tik. Ka bän nɔm wo wään acï rɔt bɛ looi këde, ba röt ye yɔm, ala ye të ben kɔc ë wɛ̈t yïn, ku wo bï lɔ, alɛ̈kku. Alɛc, yïn ë thaar yïn Nhialic pïïr, cän cï tɔ̈ wën wɔɔk, ka wok ben akut ɛn ë thaar cï ku cuɔ̈ɔ̈th. Yen bï cï wok bɛ̈n ë thɛɛn ë bɛ̈ny pïïr, në kë loi ë köölë, në kaam, ë wut Ayuɔ̈r ke Pawïïr, aku jɔl a wut Adhiëk aku ye röt diɔ̈ɔ̈r. Ee yïn Nhialic pïïr yïn ke wëi ë kuɛɛth, yïn ke kek maat. Yen paan tɔ̈ wo thïn ë kööl ë mɛt piɔ̈u raan tëm, paan wɔ jëm de tuin, ku jɔl a kän cï jam kë. Mɛth ke jël cä dak. Alë wok yïn Nhialic pïïr bä tɔ̈ wën wɔ, ku bä ye ka thiikë, ku kë thiinë, ka thiëëc, bä ye yïn ë mɛth tënë, ka thiëëc, cï na kɔc ë nɛn alë, kɔc yïn ke ye bɛ̈n ë den, kë cä ke ya thiɛɛi. Ka kën alec wɔ yïn, wek bï ke lueel kedhie ku jɔl a diɛt bä diɛt ë bï. Agut ë thök ë luɔi në, në rin ku Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Ee yen këdan ke yɔ̈ɔ̈k nhial ku yɔ̈ɔ̈k piny, na ye looi ake ye ke yen. Anyi David Makuac, David Makuac Juɔŋ Diŋ ca lɛc. Lɔŋ cï yen wok ku ka cï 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 arëët. So, na ŋa yeku lɔc tëde ke wo wala ku jam wodhie, ku thaar në wo lëu. Ke wo bï gɔl, ke raan bä cɔɔl, yen bï bɛ̈n, ee raan wo bɛ lɛ̈k ke bï yï tënë. So, acï kë bï tënë cie bɛ̈n lueel, ke wo bï program bä ku jɔ gɔl, raan bä cɔɔl Atem Dïn Atem. So, yïn Atem Dïn yïn bɛ̈n tueŋ, bä kɔc bɛ lɛ̈k ke yen kë bï yï tënë. Rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ, rin kë ka bä lueel, ka wën ëmënë, ɛn cɔl Atem Dït, Dïn Atem Dït Jɔk. An raan Adhiɔ̈ɔ̈k, Adhiɔ̈ɔ̈k ë kɛn raan röt diɔ̈ɔ̈r. Në mac kë cɔl paan Jɔŋ Dakï. Yen ke të diɛ̈ kënë. Këde rou, alec kɔc bɛ̈n, or kë lë bä kɔn lueel, apology, buku yen kɔc on behalf of Röt Diɔ̈ɔ̈r and myself, that program ni dhɔl ku leec, ku kënë akën röt identify whether ye organizers, yen kë cɔk ë gääu, ku ye ke attendees. I think aku tɛ̈ɛ̈u wok, organizers abï nɛn back then, ku attendees abï nɛn back then, kɔc aa ye gääu. Awänyda wodhie, ku acïn ë du yen program da bï tueŋ, ku guide us. Hey, and while we are waiting for DJ to play the song, we will be going, so kënë ka apology. Këde rou, yen ba lueel, alɛɛc na kɔc guëër kedhie, kɔc ke bɔ̈, wala kɔc yiic, ku kɔc tɔ̈u Queensland tënë, an cï attend në jɔ tïŋ, yen ë jɔ dït, alë ba lueel, thank you. Wek ca ke leec for your coming. Thank you, DJ. Malith Bari Jɔŋ Lɛ̈ŋkë. Thank you, thank you. Wɔ bï lɔ këdan, DJ lueel, raan ë juëc acïn kë bï yen. Program dan ëmën kɔc bï ëmën pɛ̈i yen ka bɔ̈ thïn, lɛc raan lɛc kɔc ya. Alɛc kɔc bɛ̈n kedhie, regardless of kɔc gääu kɔc aa bɛ̈n, wɔ jam piɔ̈ɔ̈th ya tïŋ yen. Yen dan de cï ka kën yen, ya yen ya. Kë yen kë bï ye köölë, yen ka ba lueel. Ba lueel very brief, because that ŋiɛc yen speaker bï le bɛ̈n appreciate, ku ka bï ke bɛ lic wɔ thok. Internationally, kë bï ye köölë, yen theme of the occasion, yen kë bï ye köölë. Ë kërin, ë kërin. Ë mɛnh cï ye rin. Ë mɛnh rin ke, ke cɔl ŋiɛth, anïm thiɔ̈u Atem Acideer. Aŋiɛth, ë nyan thiin Adhiɔ̈k, ë nyan rɔt diɔ̈ɔ̈r, ë nyan paan Acideer thiɔ̈u. Nyan ë dhiëth en, acɔl Bor Majöŋ Tuic, na Yual Pawïïr. Ë Tuic, paan ë Tuic wään ë cï raan kuc Majöŋ Tuic, en luɔi cï looi, cï luɔi de Nhialic cï dɔm, acï piööc mɛn gɔl en ë Juba, ku lɛɛr lɔ piööc Bor, ŋic, manathik ke Tuic ëbën, acïn wɛ̈t Nhialic cï piɔ̈ɔ̈c. Na de kɔc cï ke yöör nïïm ë dhaman nɔm, ke ka ke yɔ̈ɔ̈k ke nïïm, Majöŋ Tuic ë part de baptism cï looi kënë. Këde rou, the family de Majöŋ Tuic, Majöŋ Tuic ke ŋic luɔi dɛn cï looi kanitha yic. Ku ŋic kaman de family dɛn cï bɛ̈n nhial. Kɔc ke ka tɔ̈ kɔc cï mɛn tɔ̈ Bor Majöŋ den, mɛn tɔ̈ Malith, kɔc ke ka tɔ̈. Kɔc ka ŋic ke Yual yic, ka ŋic ke Tuic. Ku ka miɔɔr wok piɔ̈ɔ̈th, wo röt diɔ̈ɔ̈r, ku yeku Adhiɔ̈k bɛ̈n paan Majöŋ, ye ruan yic, ye ruan cï yen awuɔk. Na cie këde ŋuan kënë, de kaam de paan de thiɔ̈u, paan Acideer, de thiɔ̈u Acideer, paan Majöŋ Tuic. Ke këde, ke kë diäk. Ka ke miɛt piɔ̈u, ka ke looi ku wën. Ë ruan kënë, ë ruan miɔɔr wok piɔ̈ɔ̈th, ka bï Majöŋ Tuic lec ku, kɔc kan cï ke giëër, ke ka lec ke giëër ruan yic. Kë ka yen ke mïthkë, lakin meth, ë mɛnh de röt cï kɔn cän lueel, ë mɛnh de röt diɔ̈ɔ̈r, ë baai nɔm, paan Acideer. Röt diɔ̈ɔ̈r en executive ke 12, ke mɛc thok kedhie, aba mention, ku ka cä ke bï tëŋ thok ye ŋa wën kënë ŋa, ye ŋa cie wën kënë ŋa. Section ke 12 raan tök akun yen Acideer thiɔ̈u. Raan tök ë cɔl Juac, Juac në thiɔ̈u. Raan de rou Ajak, Ajak ke, Ajak arou, Ajak ku Jaŋ ŋuan. Ajak ke thiɔ̈u kedhie. Raan de diäk, Akɔɔk Ajak. Raan de ŋuan ë Col Cam Dajak. Raan de dhetem, okay. Raan de dhetem ëbɛ̈n ë ya, ë Col Cam Dajak. Raan de dhorou ë Biir Ajak. Raan de bɛ̈ɛ̈r, or raan de dhorou ya, aa ke rou. Raan de bɛ̈ɛ̈r, ë Awal Ajak. Raan de ŋuan, ë Jɔŋ Ajak, ku ye raan de thiëër, aa ka ye Juac. Raan de thiëër ku tök, ë Deŋ Juac. Raan de thiëër ku rou, ë Deŋ Juac. Kɔc ke ka ruaai, ka, Paan Anyuɔɔn, na ca yïn wuɔ̈c ca kap alel anök paan Anyuɔɔn, ke cï ba ŋic ye ŋadï, ye ŋic dït anök paan Anyuɔɔn. Yen ke të bï röt thïn ka, na rin ke mama ŋic dït, ke ka ke yïn ke ka ŋic dït, na ŋic junior, ku ŋic senior. Rin ke bï ke taban, ya ke miɛt piɔ̈u. Because ke miɔɔc, ba ke miɛt, ba ke rou. Wɛ̈t raan ë bï miɔɔc de, ë piɔ̈u miɛt, kë piɛth ɛn cï gam. Raan ë miɔɔc kaman, ë piɔ̈u miɛt, në miɔɔc yïn yen. Ku jɔ miɛt ë piɔ̈u de jɔ bɛ lir arëët. Because cä tak piɔ̈u. So ke rin ke mama ŋic dït, amit wok piɔ̈ɔ̈th, ku we ye, on behalf of the panda de Thiëër Ajede, panda Ajede, ku röt yɔ̈ɔ̈k, wo mit piɔ̈ɔ̈th, ku rin ë raan cï bä receive cin kɔ̈k ke ke. Detail ke reception, miɛt ë piɔ̈u, aa cak lueel kedhie, so bï nɛŋ raan ëbɛ̈n akër, bï ke jɔ wau detail. Ë miɛt ë piɔ̈n aye ŋö? Ku what degree cï wo piɔ̈n miɛt? Acïn wo cï piɔ̈n miɛt. Wo piɔ̈n miɛt arëët. Wo cï piɔ̈n miɛt, miɛt dït, miɛt dït tïŋic. So, I'm a point tënë, yen ke pa, yen ke introduction. Na bï jɔ lueel, ë miɛt ë piɔ̈nda, ku rin cï ke bɛ̈i, ke ka ke luɛɛl keek. I'm a point tënë, rin ke wun kɔ̈k jɔŋ kɛn adï. Wɔ je, an ca lec, Ɣɔc Thɔn, Ɣɔc Thɔn, an ca lec Atem Dïn Atem, yen a Ɣɔc Malith, Malith awën nɔŋ Dïn wën ë tääu tën. So, ee raan cï luɔi dït arëët acï looi. Raan ë ba yen fursa man ë Bärany Col ë nɔm bɛ̈n, ku bɛ cööt. Can luɔi, ë luɔida wɔ yen, ku ka tɛp wodhie, bï ŋɛk abɛ̈n bïku cɔɔl raan bɛ̈n jam, bï raan bï bɛ bɛ̈n. So, yïn Bärany, yïn ba cɔɔl, ku ba bɛ̈n. Thank you, yïn ca bɛ guɔ lɛc yïn Juac. Ke thii ba jany nyin na ke kor. Apology, wën yen akɔɔr lueel, athïn gääu atɔ̈ lɔŋda, acï thou lɔŋ kɔc cï wo yɛn cɔɔl akënë, päl bï wo ke awäc. Kënë rou, ee rin kï gam ke cï dhuɔ̈k piny, ku kääc ë dhiëëth nyin, an cɔl Bärany Col Dɔ̈ɔ̈n Ayuäl an Pawïïr. Ku Pawïïr yic, ke Pawïïr cï bɛ tek, de ŋic paan Akuëŋ ku paan Yaak, ke an jɔ bɛ raan paan Yaak. Ku jɔ paan Yaak jël adäŋ dhiɛnke. Ke we abɛ raan paan Bärany dït, ku kɔc ke deŋ abiɛɛr ke loi ëköölë, aa paan Majök, Majök Awut, ee Majök thɛɛr, acie Majök thiɔ̈k ë Tuic, ee Majök thɛɛr ë Tuic dït. Ku jɔ kɔ̈k kɔ̈k yen raan cï yen rin, can kë an cɔl kɔ̈k kɔ̈k, kan cï number, amäth, akënë ka. Raan ba cɔl ëmënë, ee raan bï rin ka ŋiɛth ke bɔ̈ nɔm, ku bï ke jɔ bɛ̈n lɔ Adhiɔ̈ɔ̈k. Yen aba cɔɔl, ka bï ke bɛ̈n guiir, ë raanë, ë raan biic. Anyinë, ee këdu yïn Bol Majök, ee yïn ka bï bɛ̈n, ba kɔc bɛ̈n, rin kë bɔ̈ ëdï, ku cï ke jɔ lɔ këdï, akënë, yen ka ba. Apology tök, ke Bol kën bɛ̈n, malec, päl wok cï wok ket mï wën, wok cï piac dɛŋ rɛɛc. So, na cuk wek ket ëlë ka cï mïckëla, but kënë wo mit piɔ̈u aya. So, ŋɛk ke ba juat. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ala piɔ̈u yum arëët, cä bɛ mat rɔt week, ku thëëc cï rɔt thëëc. Kë tueŋ ke muɔ̈th yï ka ba diɛɛr week, në raan rɛ̈ɛ̈r ke raan thiëëc raan salam, në salam dï na week, na we cɔl ke thɔŋ we ke röt. Ë salam dï, an cï piɛth riääk, pɛɛi thiu tök, an jɔ bɛ man ke pɛɛi nïn tök an le wei yiic. So ala piɔ̈u yum cä bɛ̈n ye köölë, ku cï kërɛ köölë cï rɔt looi ke ya tɔ̈u. Këde rou, ë malec. Ë dï cï ɣɔ̈l, ë dï cï daal, ë dï cï thiäŋ. So, ke ɛn, ama wo paan Majök, wo kën this event akën ku sell enough, ku kɔc kur arëët lɔŋda, tɛ̈ ke lɔŋ thiäk wala dï nɛn kɔc juëc ëmënë. So, ke ca guɔ tïŋ woi paan tök. Na ye duɔ̈ɔ̈r tikin thiäu, ke the same rin kaŋ ŋiɛth ka ke bï ke. Na ye duɔ̈ɔ̈r tikin paan Majök, ke the same rin ke kaŋ ŋiɛth ka ke bï ke. Cän an cï tɔ̈u, ke kënë akën kɔc a piŋ. So, yïn raan cï jɔ piŋ lec, ku yïn raan cï bɛ̈n kï kënë cäŋ de raan paan Majök, yïn ca leec, ku päl ɛn ë wɛ̈ndï. An cï bï gääu arëët, në wäu ban ë kënë wäu. Because an cï diɛɛr kɔc, ke kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë ke ka röör në kɔ̈u, ku ke paan Majök ënë ke looi. Wun akɔ̈u, I think märku aake nin ɣɔ̈l ëcï tënë, kënë ajɔ jɔt miäk du thaak ëtëm, ku kek acï bɛ dhum ënë, ku ke ayo, na le miäk röm laat, ke gathering abï dhiac ke tɔ̈u. So, wo cï kɔc aa cuk ke nɔ̈k, ku kënë, pälku wo ke awäc, ku wo paan Majök, my apology, ku nïn ke rou ku wo lööm this body. An cï bï gääu arëët në kë ba wau. Ee raan ë cɔl Aŋiɛth, yïn ka ban de thiin tɔ̈u, yïn ka ba lueel. Aca bï wau wël juëc, because wo ë paan tök, whether bä Pakëër, bä la guɔ̈r ëbɛ̈n, yen akëda ku wo juöör tui ke cï raan kuc raan. Whether ye tiŋ cï rin tïc, ye mony cï rin tïc, ku wo röt liu wedhie, wo ŋic kuɛɛr kɔ̈k. Kë wo looi celebration de raan ë cɔl Aŋiɛth Bor, Bor Majöŋ Tuel, ku wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, wo cïkï wo gɛm nyan thiak, because yïn gɛmde, kënë cɔɔkde na thiak nyan nɔŋ yïn, ke ka ye gam. So wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, alɛc wɔ dhiɔ̈ɔ̈k, ku wo leec paan koor in particular, cïk wo miɔɔc rin, buk ke gäm rin, wo cïk ke thiɛɛc ka ŋiɛth ëmënë. So, të nɔŋ wook, ka ŋiɛth acie nyan ayuɛ̈r, aŋiɛth abɔ̈, cïk ŋic we yen, diɔ̈ɔ̈r bën ë jäl paanden wään ku bï lɔ thur pei. Aŋiɛth ë nyan Pakëër alok. Ë paan Anyuɔɔn, ë paan Acuɔɔth, ke paan Anyuɔɔn ë jɔ nyuɔɔn an, ë wɛ̈t, ke ka cï ke jɔ määr. So Dääu kenë Acuɔɔth ke ka cï ke läŋden, wën ë tërë bï Aŋiɛth thïn kan. So raan ë dhiëth en, ë raan ë cɔl Dääu, Dan Arɔŋ ë Dääu, Dan Acuɔɔth, acïn Anyuɔɔn. Na bɛ rɔt lëk piny, cä raan ë cï dhiëth yenɔm, but abäk ya rɔŋ, wec ë raan ë dhiëth. Ke yen ya dɛ̈ŋ, Aŋiɛth aa dhiëth tik. Cä mɛn en tik, acï kɔc dhiëth, ka dhiëth tik ya. Tik ë dhiëth en, aŋuɔt ke nyan Pakëër, aa mony. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë can ŋö bäth? Tiŋ cɔl Aŋiny Dääu acï thiaak röör ke rou. Monyden rou, wala yen mony tueŋde ë kanitha. Can acï raan töŋ jam ɣɛn nɔm tënë cï lueel, ka cï raan kuc Majöŋ tueŋ. Gɔl ë Juba, agut cï ɣɛn ciɛt ke lɔ thïn, ŋiɛc ke ye thïn, acie lëu tiëm ke cïn Aŋiny Dääu caath kenë yen. So, lɛn ë cɔl raan athöŋ kënë ke cɔl nyin ambassador tɔ̈ Bible. Ku lɔn bï Aŋiny Dääu Pakeer, bï nɔm Majöŋ tueŋ abɔ̈ ke yen ëtök aya. Ku na luel man ë riɛmda miɛt, akuath cï man de na luel wën acï la dhiëth ë piɔŋ tïï, ku jɔku du la dol ale miäk maac yic. Ku luel man ë riɛmda miɛt ajɔt ëbën, na dak ke tëtïï, ke ka lë bïk teem kɔ̈u. Ke riɛmda miɛt. Aŋiɛn yen tɔ̈u ɣöör man ye köölë, aŋiɛn number 4. Mïth ka ŋiɛth yiic. Acïn awël, ba ŋiɛth bï nyuc, ku jɔ ŋiɛth dhɛm guuc, ku jɔ ya cɔl aŋiɛth. Ee number 4. Aŋiɛn dït, aŋiɛth madït, atɔ̈ Africa. Ku wɔ dɔ̈ŋ aŋiɛth amou, amou acï thiaak ajuŋ, jɔt diɛn, nɔm ŋiɛth diɛn. Wɔ dɔ̈ŋ aŋiɛth kɔ̈ɔ̈t, kɔ̈ɔ̈t ë wën aŋiɛth yen ë looi. Wɔ dɔ̈ŋ aŋiɛth ë Bor ëmën thɛɛi. So kënë alë ba lueel long live, maar aŋiɛth. Kööl an Jiëŋ ë riɔ̈ɔ̈c. Ku kën akɔɔr bï Jiëŋ bï jɔ pɔ̈l ëmɛn, apiɛth arëët. Ku ka lë ban raan cï mɛnhde dït ka cï dhiëth, ka cï gɔl, ku pïïrë, kë du rɔt jɔ dɔ̈ŋ wei, du la cie kɔc cï thou. Because raan cï thou të cï rɔt tïŋ ciëën dï. Wën an, lor bï, yïn aŋiɛth Dääu Manyɔk, acän ba kaŋ ŋiɛth kë, ba ke woi ke cin. Ku bïk pïïrden bïk establish kë daai në keek. Ku na raan dɛ̈ cï cɔl Majök ëmɛnë, baai tënë, Majök acï daai yen. Cï la Majöŋ cïn piɔ̈u, cï la Majöŋ kuany kueeric, ke ka cï woi. But yïn aŋiɛth daai man aŋiɛth cï cä rinku, ye miɛt piɔ̈u yïn dï? Yeah. Dɛ̈ŋ rou ya, alë ba ŋuɔ̈t ke luɛɛl Nhialic ënɔ bï cɔl yïn ye raan cï guëër, yïn aŋiɛth Dääu. Malec, na ca emotional, ke ca miɛt piɔ̈u. So, Nhialic ënɔ bï tui cɔl yï, ku kɔc ŋic yïn ëbën, ba lɔ kï lɔ tueŋ. Ke ŋuɛ̈ɛ̈nkë acie ke akër aŋiɛth paan ë Majök. Aŋiɛth kɔ̈k ka lueel lɔ Deŋ Abɔ̈. So, ɣɛn wek cak bï rɔt arëët, ala piɔ̈u yum, ku kënë ala gut kë luɔikë. Na liŋ looi paan Majöŋ tueŋ, ku wek kënë ke cɔl cɔɔl, ku wek bɛ̈n. Kënë acuk yök ke wo cak ke nhiaar, awär ke kööl cak ke tïŋ ke ye Majöŋ tueŋ looi, Nhialic ke wek. Thank you, Bol Majök. Deŋ Juac aba jɔ bɛ dhuɔ̈k. An cï Bol Majök aca thïn, cïn jam. Në Jiëëŋ yic, ke ka ye cɔɔl rin acï ke gam abac. Anyuc kuat, ku lɔ lɔ në rin ŋa cuk bï gam, ke tënë ŋɛn ke cï ke tïŋ, ke piɛth tɔŋ ke. So we wut Ayual, ku ya ke dhiën Pawïïr, wo proud we, ke wo röt diɔ̈ɔ̈r, ku ye guɔ dhiɔ̈ɔ̈r. Cän tiiŋdun ku cï we ŋic ciëën, ke ka yak them by all means, bï kɔc ë paanden bï ke ŋiɛc adäŋ, man adäŋ yen ë nyan aŋic cäŋ ëtënë. So, arin acuk ke gam piɔ̈u ëbën, ku ka cuk ke bɛ lööm në piɔ̈u ëbën. So, thank you. Ka bï jɔ bɛ̈n në jam dïïc, ke wën röt diɔ̈ɔ̈r acä tem dït acï guiir, nɔŋ dhiän ke 12, ke dhil röt diɔ̈ɔ̈r, ku da bï röt diɔ̈ɔ̈r bï lööny piny ayadäŋ, të bï luɔi ke wun röt diɔ̈ɔ̈r ke gäk nɔm, anɔŋ dhianke, ku anɔŋ wɛ̈t amäthke ke cieŋ në keek. So, na ŋaai këda loiku, ku cï introduction cï bɛ̈n, cï mën wën cï en bɛ̈n, ke ke nɔŋ kɔc ke ka kuɔ gɔl. So, Ustaz Wac atɔ̈ tën, ku jɔ Bishop Abɔi. Ke Ustaz Wac, yen ë raan dït abaai tën, ke wɔ wäthii ke röt diɔ̈ɔ̈r. So, ai këdan bɔ̈, ye meth en thiëk, ku ye nya yen thiak, ke wany duɔɔt en ë ye looi tɔŋ wook cï raan dɛ̈. So, nyindë, aba yen Bishop Abɔi, aba tɛm kɔ̈u, yïn Bishop Abɔi, yïn aba yen fursa, ku ba bɛ̈n jam. Ba rin ba kek bɛ̈n thiëëc, ku ba kek mar wɛ̈tdu. So, yïn ca cɔɔl, ku ya yïn bɔ̈. Akuɔi, ya, wec aa tïŋ, wec jam në tɛ̈dɛ, të cï Bishop Abɔi ŋiɛc, wec yen abë ŋiɛc guur abaŋ kanitha, ke ka lëu bäk jɔ ŋiɛc ya. Okay, kala ke ca Ustaz Wac, ca jɔ tɔ̈ Ustaz Wac, anɛn këdan cï wo tääu thïn ke ben bɛ̈n. So, malec. Ke bï rɔt looi, am bï këdäŋ, am bï wun röt diɔ̈ɔ̈r aba waan, ku ɛn am bï lɔ dhiɔɔk. So, na ŋa ba lɔ dhiɔɔk, ke kɔc ba ke yiën nyin, ë Nyanthith. So, Nyanthith yen abï bɛ̈n, na ŋa bï Nyanthith bɛ̈n, acïn raan wën thiëc atïŋ, but man Arɔŋ Col dan apac atïŋ wën ke tɔ̈u. So, yïn man Arɔŋ, ë nyin abï aa këdun cän wut acie baar, ë rac dun. So, yïn bï bɛ̈n tueŋ, ba wɛ̈t wën alɛc ba bɛ̈n looi. Acie kë raan dï looi mɛnh ë thïn lök. Ë thɔn dï rur röl ë dï cïn wun adhiɔ̈k man deŋ mat. Thɔn rur wɛɛr ë ɣɔn akɔ̈u. Kë thɔn ë mïth ka pai. Tuuc ba kɛ wo baai. Ë thɔn dï rur röl ë dï cïn wun adhiɔ̈k man deŋ mat. Thɔn rur wɛɛr ë wakɔ̈u. Kë thɔn ë mïth ka pai. Tuuc ba kɛ wo baai. Ca thɔn dï wɛɛc ë kun lë ŋa buŋ apɛi wun cïn diɔ̈ɔ̈r mat. Tuuc ba kɛ wo jam. Wɛ̈ɛ̈c cï wël bɛɛr cï raan ë cɔk. Wɛ̈ɛ̈c cï wël bɛɛr dɔk dɔk cï thɔn ë tik jäŋ nöm. Thun ke dhïc. Thɔn adöŋ wun ɣööc. Thɔn adöŋ wun adiɛɛr. Adöŋ thɔn dï ku thɔn ë wun akɔɔr. Thɔn dï ku thɔn adöŋ ŋɔɔr. Ee yen rin ke Bɛ̈nydït. Wek cak muɔ̈th wek paan cï guëër. Ku wek cak leec. Alec Nhialic ka man Arɔŋ Col Dääu. Rinkï. Ɛn, an, ka ye cɔl ya Kon Arɔŋ Deŋ. An, kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r apiöl ë wut köör nyin. Ku ɛn, ɛn ke man Arɔk, ë wut Athiɔɔk ë Nyanthith Pathiɛm. Yen ke nyin jam kɔ̈ɔ̈c, ke nyin wut Nyanthith. Acä ŋa tik, kam rin, caŋ cïn kë piɛth ba lueel ë ban wun ë kääc. So then, wek kɔckuɔ, pïïr acï rɔt waar, ku na cï rɔt waar, ke wɔ ye piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke wɔ ye diäär thii. Aye wään thɛɛr ke raan cï Bor Majöŋ Tuil, acï miɔɔc rin ye thaŋë. So, na ca bɛ̈n, ku ca nyin lueel ye köölë, ke ɣɛn amit piɔ̈u on behalf of diäär thii. An cï paan ë Majök, awut Dɛɛr aca ke leec, cïkë mamaden cïkë gäm Adhiɔ̈ɔ̈k. Ɛn, an cï wurou diäär aca leec, cän cïkë Bor Majök cïkë miɔɔc ke ye meth në ye thaŋ cït ë thaŋ. So yen, ee ya këdït thiekic, yïn Bor Majök, cän ba mamadu cääu, ke ril cï man ril en, ee këric thiëëk, ben jar nhial, aye looi. Kɔc kɔ̈k ëmɛn acï ciëŋ, lakin de raan dɛ̈t yök kä ween, agut bï meth dhïr abï käŋ ŋic, lakin piny käŋ aye ke tɔ̈ɔ̈u. So yen, yïn ca leec, mamadu, ke wek mïth ke Majök, acï rɔt cä wën week, ku cï kɔc kɔ̈k bï bɛ bɛ̈n. So, I think ee your best friend in a way. Cän yïn cï mïthku yiëk rin abac, ɣɔn thɛɛr ë Jiëëŋ yic, aye lueel a raan, raan acï rin ke cäk ë pïïr, ke kënë ayeku tïŋ ke ye luɔi ë jɔk, lakin acï Nhialic bɛ̈n, ke kɔc juëc, kɔc dït acie röt, ke ke tɔ̈u. Kë rɔt jɔ looi, yïn mama, yïn buk muk apiɛth, yïn cuk bï lar, rin ke dhiɔp ayeke ŋiëë tïŋ. Ee kënë, en ke ke tɔ̈u. Agut cï rin ke man moc aya, ayeke ŋiëë tïŋ. Aa kënë, en ke kë lëu ba lueel, ee ɣɛn ka ye man Arɔk, an cï wut Adhiɔ̈ɔ̈k aca leec. Kɔc cä yen nyinë, aca ke leec. Ɛn acï kamaan kuɔn cï bɛ̈n ëbën ku ruɛ̈ɛ̈i ku mɛ̈thkuɔ, aca ke muɔ̈ɔ̈th. An ya jël Brisbane tënë 2011, ke ala piny në Canberra. En ke second time ba bɛ̈n, ku my first time cän ba bɛ̈n, ke nɛŋ looi wut Adhiɔ̈ɔ̈k, ku ba kɔ̈ɔ̈c në kɔc nïïm në kööl cït ëköölë. Fa yen nyindun aka ke wek wun nyan thiëth tuŋkun thook, ade kë ca dääk, ke yen abï jɔ lueel ke wek diɔ̈ɔ̈r nɛŋ ma ya. Ɛn acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. An cï thön juëc aca bɛ lɛc, jam cïn jam cï thaar acï tek. We Adhiɔ̈ɔ̈k community, an bï këdäŋ aba tem guɔ maath, because wo cï nɛŋ raan nɔŋ request, anɛŋ të lɛ yen thïn, ku ka cï piɛth buku invite, ku buku jiën ke kën wɛ̈ɛ̈t, ke kën këdäŋ, ke kën wɛ̈ɛ̈t ɛn athiɛɛi, ke kën waar. So, ee bäny African community, aye cɔi bäny Ater Bol. So, yen aba yen 3 minutes, bu wek bɛn muɔ̈ɔ̈th, ku bï kakɛn, ka lek tïŋ bï kek dɔc de thaa ken wen. So, yïn bäny yïn bɛ̈n, ba wɛ̈t wɔ bɛ̈n looi. Thɛɛr Nhialic pïïr. An acï puɔ̈u miɛt apɛi, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th kɔc kuan ë community. An bï jam ë thoŋ Muɔnyjäŋ bï wek duɔ̈k rëër amääth. Ba bï we puɔ̈th jak tääu piny bäk deet yic. An acï puɔ̈u miɛt ba tɔ̈ tɛ̈n akäl anɔŋ ka juëc ɛn ke lɔ thïn apɛi. Lakin aca them ba bɛ̈n. Kë bɛ̈ɛ̈i an, kë loi rɔt akäl, ee kënë very important, ee muhim arëët. Ee muhim në lɔn adït të tɛ̈ wok thïn, wok atɔ̈ piny dɛ̈t pɛ̈i. Acie pinydan ë Jiëëŋ, acie South Sudan. Ku na cï Nhialic wo luɔi bless, bï Nhialic bï kɔc luɔi athiɛɛi, bï naŋ mɛnh cï yiëk kɔc, ka nɔŋ wɛ̈t path bï aa lueel bï piŋ apath. Yïn Thiɔ̈u Atem, and I'm very proud of you. Ku kë wiëc ba lueel akäl, anɔŋ këdan ë cɔl pïïr athɛɛr, ee lueel ë Bible ë pïïr athɛɛr. Të nɔŋ ɛn personally, të nɔŋ ɛn, ke ya tïŋ ke pïïr athɛɛr. Kë kɔŋ aa pïïr athɛɛr tueŋ, ee buk aa dhiëth ë mïth ë käŋ looi cïmëda. Ku bï manh bï bɛ lɔ dhiëth ë manh ë käŋ looi kɛ. Ku bï piny nɔm bï jɔl aa wɛ̈ɛ̈r, ke ɣɔn ee lueel ke piny cieŋ ku dɛk. Kë luɛɛl ɛn kënë, ayï buk röt nyic, ke bï wo baai tën, eeŋö cuk bï baai tën? Kë an ee lueel ɛn ee proud of you, yïn Thiɔ̈k, run wɛ̈ɛ̈r ɛn cï bɛ̈n tɛ̈n, anɔŋ occasion ë lɔ tɛ̈n in this hall. Kën cï tïŋ kekë maai kï ket, yan, bɛ dit bä ket, and the tone ë cï dhiɛl cïn ke ket, I was so impressed. Ee nyuɔɔth kɔc ke dhiëth ë Bor ku wur aa kɔc ke dhiëth acï nyiɛc bɛ̈n nhial. Na ye ke ke rou, të kueen ë kɔc baai tɛ̈n ë ke kɔc col, South East, kɔc wën cï röt ë lëu. Yïn ee kuɛɛn thïn, wan kɔc cï pïïr baai tɛ̈n. Tɛ̈n ke yïn cï pöc në cieŋ raan Muɔnyjäŋ, ku ë pöc në pïïr kawaja, ënë pïïr baai tɛ̈n. Na ye ke ke rou, ke cï wek meth cï wek e cäk, wek mat dhïthkɔ. Amen. That is very important. Pïïr athɛɛr. Very important. Wek ke nyin kaapën. Wek ke nyin kaapën, bï miɛt kɔ̈k ke nyiɛc tïŋ abäk. Ku bï keek bï ka cï ke ku ke looi kääu bï ke bɛ raan lɔ. Na la tak ɛn de bɛ̈n, ke ke bï mïthkɛn bï ke bɛ cak në riɛnkuɔ. Ku bï mïthkä bï mïth kɔ̈k bï ke bɛ la cak. Ku bï röt aa caat ke cï ke wën ë rɔt looi tɛ̈n. Ënë mac thou ëbɛ̈n ënë caat. Kë ye wo diir ëmɛn wo kɔc tɔ̈ tɛ̈n, is that të kuc wo röt looi, ke tɛ̈k mïth ku buk ke dhiëëth, ku mïth bï ke bɛ dhiëëth, ka cï bï käŋ aa looi cïmëda. Kënë ba bï wo ke nyin tääu piny, ku bï mïth bï ke nyiɛc bɛ̈ɛ̈i nhial. Akäl aköl athiɛɛi, wok abɔ̈, ku buk athiɛɛi buk gam, ku buk thiɔ̈u, kekë man miëth, ku ke thɔn mïth, ku bï manh kënë aŋiɛth bï nyiɛc bɛ̈ɛ̈i nhial, ku bï bɛ ciëk, bï we bɛ cäk. Anɔŋ mïthken ke dhiëëth ke bï ke bɛ cäk pɛ̈i, yen ë ya pïïr athɛɛr. Na ye käŋ looi, cïmën wuurdït ku moordït, ku jɔl aa moor ku wuur, ku be miëth ku be röt käŋ looi kɛ, ke pïïr kɔc ɣɔn cï lɔ ke ka cït ka lɔ ke pïïr mɛn, ka cït ka kï nyin jäl. Ku ënë ke kac kuɔ, ënë ke kë göör Muɔnyjäŋ, ënë ke wok mïth, ë wok nyin tääu thïn, ku ke nyiɛc bɛ̈ɛ̈i nhial. Ëbɛ̈n da baai tɛ̈n, anɔŋ ka rɛm kɔc ëbɛ̈n. Kɔc dït adhil akuɔth, adhil akuɔth, ɛn adï mïth aa cï tïŋ, acï bï ciɛt kë, acï bï yic thiɛk cïmëdɛn, acï bï käŋ aa looi cïmëdɛn, Muɔnyjäŋ thɛɛr ɣɔn yic thiɛk. Kënë apath bï wo nhïïm maat, ku bï mïth bï wo nyin tääu thïn ëbɛ̈n, meth ë bɛ̈ɛ̈i nhial raan ëbɛ̈n ënë ya cieŋ Muɔnyjäŋ, acie kënë raan tök, acie kënë tök, ku jɔl aa mat. The whole community ënë ye cin mat. Na tïŋ man luui kërac, ka lek ye ku lueel moor ka cie luui kɛ, wuur acie luui kɛ, puɔ̈ndun ë la bɛ̈n tiɔp kek yïn. Yen cieŋ ënë ba bï wok dhuk thïn wok Muɔnyjäŋ. Na ye man rɛ̈n de yök, kë luui kërac, kë lɛ̈k ye puɔ̈ndun la bɛ̈n tiɔp kek yïn, kɔc ke dhiëth ya thiek yic, acie luui kɛ. Cɔk yï puɔ̈u piny, ba cïn moor kek wuur. Nhialic bï tɔ̈ duɔ̈c. An cï bɛ̈ny Ater aca leec në jam cïn jam, acï thaat acï tem, ku wo la tueŋ, abï kɔc ke rou abä ke cɔɔl ë thaai diën, acï ke thök, ke wo bï music abuk bɛ tääu, can abuk röt bɛ jɔt amääth. Ku ba mic ba bɛ yen, bä rac. So, raan bï bɛ̈n man, ee raan wut Pakuɔi. So, we wut Pakuɔi, we cak yen nyin tök, raan tök ënë ca yen week. So, anëŋ raan ë ka bäk jɔ këdäŋ week, acïn raan ca gɔ̈t ënë tëdiɛn. So, nëŋ raan bï bɛ̈n tueŋ. Awɛc cï jai ëdï ja yen diäär. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo cï bɛ gääu piny ëmääth, ke wo gääu tëtï wo tɔ̈ wo juëc. Wo wɛ̈t ë Pakɔc. Ku na cï jam cï tai wo luk, ke Jiëëŋ sometime aril ë cän bä këdäŋ lɔ ku pac ku lon. Yen acuk nyiëëth piny tëtï. Yen ka cï wo bɛ̈n wo cï gääu. Kë tueŋ, an cï kɔc muɔɔth kedhie, kɔc cï guëër ë ɣɔl yic ëtën. We cä ke muɔɔth, kë loiku man ka ɣɔ̈k piɛth. Ë bɔ̈ wään cï lɔ, ku nïn wään cï lɔ. Ke wut Adhiɔ̈ɔ̈k aa tɔ̈u tënë në kërac. Ku në ye kööl ke wo tɔ̈ në këpiɛth, wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Can cï bɛ aa këpiɛth ë lueel ku në ye köölë. Ke akël atueŋ ke rinkiɛn ë cɔl Deŋ Bärɛc. Deŋ Bärɛc Deŋ. Ɛn ë mony Adhiɔ̈ɔ̈k Pakɔc. Ke ka rinki kakë. Bɛ̈ny Deŋ Juac ca leec, ca bɛ yiɛ̈n purtha kënë, ku jɔl aa wɛ̈t ë mäthkiɛ̈, ya Mony Gäräŋ, ku Ajaŋ de Gieu, ku jɔl aa wɛ̈t thii ke Pakɔc tɔ̈u tëtï. We ca ke leec acän ca bɛ jam në nyindun yic. Yen acïn kë ba lueel, can wën bä ɛn tën, ɛn ë kuc rɔt jam. Ku ke cä jam ku jiɛɛm yiic. Ke yïn wään bä gɔl tënou, ku bä la thöl tënou. Ke yen kë tɔ̈u wën ë kööl ë ke piɛth. Ke cɔl rin. Ku cï raan ke gäm yïn, ke ka thöŋ de raan cï raan gäm yïn. Rin cï paan de Pajök pil ke yiɛ̈n wɔ, ku wut Ayuäär Pawïïr. Ale wɔ ke piɔ̈ɔ̈th yïn, ku wɔ wut Adhiɔ̈ɔ̈k. Në gɛm cï ke gɛm wɔ në dhuëëŋ. Wään ë pïïr Jiëëŋ yic, rin aake ke peen. Ku na cï ke gäm wɔ në köölë, ke wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum. Ku ka nhiɛɛr raan acän bä thiɛɛcde bï tääu në kënë yic. Nyan thiin cä Aŋiɛth, Aŋiɛth de Thiɔ̈k Ratem. Yen abuk yen athiɛɛi wodhie wɔ kɔc cï guëër në wäl yic ëtën. Ayen abï mɛnhde, rin ke bɛ kath ëköölë ke cä Aŋiɛth. Athiɛɛi ë tɔ̈ në kɔc thok, ë tɔ̈ në raan thok. Na luelku në ëköölë, ku Aŋiɛth, acï rin ke gam në ëköölë, ku Aŋiɛth, ayok ŋɔ̈ɔ̈th në thaar ë cï Nhialic ŋö, ka bï rin gam ke bɛ gam, mɛnhde. Ba yen we cuk ke leec, we wut Pawïïr, ku yï mama Aŋiɛth. Yïn cuk leec arin ku puɔ̈l, wään ë Jiëëŋ yic, rin acï kek puɔ̈l ke raan pïïr. Ku na cï raan cï nhiaar ëkööl acän bï rin ke bï ke gam, ke ka thiɛɛi dït guöp. Ku awok ku wut Adhiɔ̈ɔ̈k ku lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, ku Aŋiɛth ë ayök, abï Nhialic kony. Ka bï dïïr, ka bï tëtï en tɔ̈u thïn abï cuɔp. Ka ɛn acïn dït bän ɣet thïn. Abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Thank you, Deŋ Bärɛc. Jamda lɔ piɛth. Kɔc man acï jam, minute ke 28. So, na ŋa jiɛɛm ku në ka ya yök, wo bï thok on time. So, raan ba cɔɔl, ee raan Abei community, ku ka ba yiɛ̈n nyïn piny arëët ë dïïtë, because thaada akoor. Awël piɔ̈u wën, këda ke payam tök, abï mat. Dɛ̈ŋ rou, yen ë naar ënë. So, ee Dɛ̈ŋ tɔ̈u tën, abï tääu thïn aya. So, Thiɔu Atem, man ë nyan Abei, na Abei, ke paan Gɔny. So, aye cɔl Adhiëu, Adhiëu në Riaŋ Arɔk. So we wäthii ke Palɛɛnda, anɛŋ raan tök, ke yen cäk guiir wën, ke yen bï jam në nyin yic, ke ka ba yen nyin ke bï ke maar bï jam në nyin yic. Ku jam wën raan abï, ku jam wën naan. So, akënë abï tɔ̈u ya. Thiɛɛi Nhialic pïïr. I think kɔc juëc abï thiɛɛi gät ëlë. So ɣɛn an cie raan cɔm. Kuɛn acï bɛ guɔ yïn nyin ëtɛ̈ɛ̈n. So, rin cï cɔl Jɔl Gɛ̈i. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn acï bï jam arëët. Kë cän jam arëët. We wut Ayual, we cuk ke leec, we cuk we yiëë rin piɛth. Ma wään ye we kuɛk tïŋ ke rin alöm anɔŋ rin ye ke jai. Në rin ye ke jai, because acï ke këm lɔ. Rou cï piɔ̈n yɛr rin ka cï rɛn adë ke jiëc ke thïn. Lakin të ya wɛ̈i ke Gäräŋ, wään thɛɛr anɔŋ kuɛɛr ye ke thiëëk thïn. Anɔŋ kuɛɛr ye ke thiëëk thïn. Go ya thɔi da cuɛ ca da juëc, alë bï nya thiaak thïn. Lɔ bɛ̈n Ayual röt yɔ̈ɔ̈t abï nya thiaak thïn. Na la bɛ̈n, ke ŋot dhuk Ayual, yïn pa wïïr alë bï thiëëk thïn. Na lɔ bɛ̈n Adhiɔu, ke yïn lɔ nya lɔ thiëëk thïn, röt yɔ̈ɔ̈t. Piŋ ëtɛ̈ɛ̈n pan Ajaŋ Rɛŋ adäŋ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Agut cï wok adäŋ wo pal alë wo tɔ̈ kɔc yiic, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc ë lɔ number. Can anɛ̈k bɔ̈ ke yï bï guum ëtɛ̈ɛ̈n, thiɛɛi Nhialic pïïr. So yen wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt rin cï ke yïn wok, ɣɛn acï piɔ̈ɔ̈th miɛt rin Jaŋ Bol Majök. Can kiam piɔ̈ɔ̈th miɛt Jaŋ Bol Majök. Bol acï rin man acï ke thiëëc, na thiëëc, na thiëëc, thiɛɛi Nhialic pïïr. So wo kënë amit wo piɔ̈ɔ̈th, amit wo piɔ̈ɔ̈th. Ku jɔ yen adäŋ acï piɔ̈ɔ̈th miɛt rin, because kënë acïn kë ŋiɛc ɣɔn bɛ̈n yök, kënë kë piɔ̈ɔ̈th loi. But athiɛɛi ya kë ca lueel yï raan, ku ca yök yen aye këdäŋ. Cie ke ka ke yï Bol man ka cï mïth ken cam. But aluɛɛl en man ë Bor aŋiɛc ke ka bï raan nɔ̈k ke kuc Gäräŋ. Ri Bor ake mïth ka akuma. Can nɛŋ, an lui feeding ka akuma tɛ̈ɛ̈n. Ku an lui ɣɔn keek, but ake bɛ̈n ke ka thiik, yen ke tïŋ ɣɛn paan Majök ëbën. Ku Bol Majök aye wodhie youth, thiɛɛi Nhialic pïïr. So yïn raan yïn piɔ̈u miɛt. So wala buk piɔ̈u miɛt today, ku Bor ke cie rin ke man, ke cien ke bɛ cäk, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku jël abɛ̈n ënë ke të wën lel rin ka ŋiɛth lueel, në raan ca bɛ̈n resemble ke tɔ̈ in our family. Cɔl Yar Atem Labɔi. Ku aŋiɛth ë lueel wën ka jën, wa Yar Atem Abɔi ë mama, kuan cï tiŋ walɛn. So na wën jël jɔ kuat jɔ lueel, go Yar Atem Abɔi, go lɔ lueel, go automatically tïtï, so dhiɛŋ a nyan kënë, thiɛɛi Nhialic pïïr. So yen wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku yïn Deŋ Ayiŋ Maluk yïn ca leec, ku na ye lɔŋ jam ënë ke yïn ŋa lɔ ba jam, yïn ca leec, ku yen ke tɛ̈n raan cï wo yiën nyin, ku cuk leec ɛn an cï bɛ ɣet. Nhialic abï tɔ̈ kënë rin ke cuk yiën wo, acuk dɔm nyin ë cin kɔ̈k ke thiëër, acuk dɔm rin kɔ̈k ke we ya dhiɔɔk, cän dhiɔɔk tï number. So thiëër bï cath ku yen ke tɛ̈n Kërtho Bɛ̈nydït. So yen wo Nhialic abuk ya leec, ke rin kɔn bï tɔ̈ wïc bï bɛ cään në kuat diäk kuan ŋuan, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen wo kɔc tɛ̈ɛ̈n. Thank you, Garaŋ Deŋ Adau. Yïn cï jam la jaŋ yïn looi. Në thaai dï, në mɛt, ke ɛn acï kɔc ëtën, Mike abï bɛ, acï bɔ̈ rɛc ëbën, ku cï bɛ këraŋ në thaai dï, ke ka bï dhuɔ̈k ɛn, ku ba jɔl a në diɛɛr ɛn kuɔ. So, bä rɛc yïn bä, Mike, bä. Thank you. All right. ye kɔc bɛ waar, kɔc ye cök bɛ yen. Aye kɔc nyuc. Ka wiɛc yen, aba jɔ, wut amäth acï bï bɛ tɔ̈u. Tɛ̈n wën cï paan nyankäi luɔi thïn, ama ka cï aba ke määt, dhaman abuk tɛ̈r, ku jɔ ruu wën akɔ̈u, ku bɛ ruu wën nhial. Ke abï käŋ määt yiic, ke yïn ke wut aba ke määt raan wën tök ë yuɛ̈n, bï ya ye luel keek, instead ba ke bɛ tek dhiäk ku wo thok thaar. Araan wën ë yuɛ̈n ka ba cɔɔl mɛn, ku nyine abï Deŋ Kueth Dhor Ayɔm, ë ka bï bɛ̈n thïn. Yen apiɛth yïn ca leec, Bɛ̈ny Thon. Kë abï lɔ tueŋ, ke ɣɛn an cï kɔc, aca ke muɔ̈ɔ̈th kɔc bɛ̈n, ya thiɛɛi ëköölë. Ɣɛn raan ë cɔl Deŋ Kueer Mɛn, Deŋ Kueer Dhor Ayɔm. Ɣɛn an cï bï jam arëët. Kɔc wɔɔk wɔ bï röt päl. Raan ë cïn rëër wën akɔ̈u, gääu cï wɔ bɛ gääu. Ana lëu röör, ka thiɛɛi ya wëër tök, jɔ ya wëër dhïït ë yekɔ̈u, can bï piŋ yen athiɛɛi jam. Rëër wo ëköölë, wut Adhiɔ̈ɔ̈k aca keek leec, acan cïkï wook cɔɔl, ku cïkï baai cïkï cɔɔl, ku bïk bɛ̈n nyuɔ̈th wɔɔk nɔn cïkï piɔ̈ɔ̈th miɛt kë cïku looi, cï wɔɔk ke yiëër rin. Kë ba maar kënë yen, wut Ayuäl, yen jam an nyin dei, diɛn ka Ayuäl mïth kedhie, ku bï thaar bei yic cuöt. Kë wɛ̈t ba lueel, rin ka thiɛɛi wut Ayuäl, bï cath kënë rin ke mam. Wël awën lueel Bol Majök keek kënë, acä thiɛɛi cï ke lueel, ku acï ke wau. Mama Aŋiɛth, athiɛɛnde, yen ka gɛm acie rin, ka ke yïn ke week wä Adhiɔ̈ɔ̈k, athiɛɛnde yen ka yïn week. Kɛn ke ye Jiëëŋ ye wään thɛɛr, aye ke gam aye rin bï lɔ döc, bï ke ya lɔ cɔɔl ye kuan yic. Agut cï rin dhiën ku wur, acie këm cï, aka cie rin gɛm keek. Na cä meth cä cäk, ku be cä wun kuui, ku kënë nɔm tiiŋ ke rin ke ka cï keek cä, kuɛɛt yic kedhie. Ba na piɛŋ ke rin ke piŋ ke gɛ̈ɛ̈k, aa rin cï Nhialic ke thieei ku keek acï ya döc. Aŋiɛth Dääu, alë bï rin ke alë bï ke döc. Kɔc acï Nhialic acï thieei, athiɛɛiden en ka jɔku määr week, en ka ye lueel acï bei wau. Tënë kë cï Nhialic acï nyuɔ̈th wook, Aŋiɛth Kuɔɔr, yïn cï Nhialic acï thieei, ku yïn bï run cï kɔ̈u cï ke dëër, aba ke bɛ dëër, ku bɛ ke winy thok. Ayï bä thiɛɛi aba bɛ gam nhial, cï yïn gam. Wɛ̈t en ke wɛ̈t lë buk lueel. Lë buk lueel, cän abï Majöŋ Tuil abï piŋ ë spirit. Yen ka ye Bible, yen ka ye lëu wɔɔk. Acä ŋiɛth cï thieei, cän moc ë adɛ̈ yen ke tiiŋde thieei. Në kë piɛth cä ŋiɛth cï luɔi yen, yen ka yen thieei bï mïthke bï ke kuel. Ayen wut Ayuälic, Majöŋ Tuil. Majöŋ Tuil Ayuälic. Arëk acï bei thiëëc ë yen ye muɔny tënou, cän yen anɔŋ kɔc ken kääc, kë yen kë piɛth akïn piny nɔm. Kööl ee yïn monydït, Wël daai dït cï dhiëth, yïn ee tïŋ ke bï gaac bï bɛ̈ɛ̈i bei yic, gac cïn ë yic duut. Ë ya kööl jiɛɛm ë mɛɛthun Bɛ̈nydït, ku ka looi käŋ, ka ye Jiëëŋ ye ke gam, ka ye pinynhom ye ke gam. Yïn aŋiɛth dääu, wën jiɛɛm ë mɛɛthdu tënë, yen ka thiɛɛidu. Cän awä wïïn cɔl yïn ke piŋ baai ë këpiɛth ca looi, ku dhiënh cï yïn ke dhiëëth ku muk ke. Yen ke ya kööl ë raandït ë yen ë piɛth. Ana tïŋ raandït ke lɔ lɔ̈ɔ̈k kɔ̈u, ke ke nyin kɔŋ kuɔɔk, na cie mɛnhde ke ke mɛnh ë wën kënë, yen ke bï kɔn ë tïŋ. Cän yen ke cɔl dhiëth acï puɔ̈r rap. Na ca rap jakë puur, ku cïn kë tem, ke cɔŋ cïï bï nɔ̈k, ke yï nɔ̈k, ku yïn cie bɛ pur ruɔ̈ɔ̈n dɛ̈t. Bä na ca rap jakë puur, ku tem keek en ke tän raan, go piɔ̈ɔ̈th miɛt ëkööl cï këpiɛth looi kuc, cï wor en acuk ke yiën Bor, ee miɛt piɔ̈u na ŋiɛth, ee miɛt piɔ̈u tɔ yuäär, ee miɛt piɔ̈u röt pawïïr. We cuk ke leec, ke wut Adhiɔ̈ɔ̈k, we cuk ke yiën rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït lɔ jik. Thank you, Deŋ Kuei Dhor Ayɔm. Aca ŋic looi ke cie kë cuk acie ë wën kë. Ke ya bï jɔl a dhuk bï, ë wut ke wën ca yiën. Ke raan bä cɔɔl, ë Näär ë ŋa bä cɔɔl, Paneer de Bor de Majök, Paneer den ë Pakëër, acï lueel wën, nyinë aba yiën Deŋ Col Riääk Magany, yïn abï bɛ̈n ë nyin yic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. We cak leec arëët, we Golden Girls, diäär ke wut Pakëër, mïth ke nyïïr, raan ruääi ke Pakëër ëbɛ̈n, cï bɛ̈n tueŋ man, bï wo bɛ̈n caraku. Kë bä gɔl, aa rinkiɛ. Cï raan ku cï ɛn cɔl Deŋ Col Riääk, ɛn muɔny Pakëër, ku na lɔ Pakëër ba tɛ̈ ɛn muɔny nɔ̈k. Pakëër aye kɔc kɔ̈k tïŋ, ë wun cï ke yic dhetem, ë nɔm dhetem, of course, ku ë wun tök, ë paan tök, family. Ë nɔm dhetem, Deŋ Nɔ̈k wun ca lueel, Deŋ Anɔk, Deŋ Kɔcɔk, Deŋ Ɣɔl, Deŋ Cir, ku Bere, yen ke Pakeer kënë. Kë ban jam ëköölë, acknowledgement aba kɔn yiën week, wɛ̈t thii ke wut Pakeer. Kɔc juëc adek cï ke jɔt në ëköölë, ŋö kën ke bɛ̈n, ku ka ŋiɛc ke paan Brisbane or Queensland, wo deŋ wo juëc, ku wo bɛ̈n ë kakuɔ yiic. Ka cïk bɛ lueel kënë aba looi kë cï de. Kɔc bɛ̈n, mïth ke nyïïr, ku nyïïr ë Pakeer, diäär kɔ̈k. Ku raan bɔ̈ ë Pakeer ënɔɔnë cï wek tïŋ. Alɛɛc keek, në kë cï ëmën kɔc në wac kɔ̈u. Ka cï jam arëët ëkööl tëde wek kɔckuɔ. Ku kööl cï kënë, yen ëkööl yï luɔi ë nhiaar yï raan luɔi, yï luɔi yï kɔc bä kɔɔr ke bï ŋic. Na le wën wac, raan cï man Bol wël jam, jam wël cï Bol lueel, ake wël cï Bol lueel ke ana, but aba jɔ dhil kɔn. Kë ya lueel ya, wai wai akën dït. Ë cɔl ëmën ë Dääu, ëmën ë Däŋ Arɔk. Rɔm ë Dääu, Däŋ Acuɔɔr, cï Anyuɔɔn. Ë nyan Anyuɔɔn, Anok. Ë tuŋ de Pakeer lueel. Ku ë ke Adeŋ Col, ke lan muɔny Nɔɔk wën Nɔɔk. Aya Nɔɔk wään thiɔ̈k. Adek kë thiin bɛ̈n bei wään, ë lueel adek ë cɔl independent. An cï part of it. But wok aya Nɔɔk. Ŋa në lueel, ke partner Nɔɔk wään, but acï jɔ ba dɛŋ tëŋ de kaŋ awuɔ̈c ba wut wään. Akën ayen dït, na wɔ cak tɔ̈ wën wodhie wɔ wär Pakeer ka yïn a. Ke ya former Nɔɔk, cï bɛ̈n a Nɔɔk. Kënë alë bän kan. Wu wac, ma can lueel ë wac në dhïth yic. Ca lueel ke nyan paan Anyuɔɔn. Ku yen aŋiɛth, acï Bol lueel wën panɛɛrden, ë Pakuɛi. But panɛɛr man, Akɔncɔk, arin ka ŋiɛth, arin de koon. Ë Pakeer ëbën ka cie keer aŋiɛth dït. So rin ka ŋiɛth na kɔɔr ke Pakeer, ka yeke yök paan cɔl Akɔncɔk, ka yeke yök wut cïr. Paan Anyaar, paan Kuɔl. Aye piŋ aŋiɛth, aŋiɛth ŋɛ, aŋiɛth ŋɛ kɔc juëc. Wut aŋiɛth Col Dut, tiŋ dït Tur Majak. Ë cɔl aŋiɛth, wut aŋiɛth juëc. So, ëköölë, alë ba lueel ëkööl piɛth ë Pakeer. Can athiɛɛida ku wut Pakeer. Cï wɔ ŋiɛth dhiëth ke wok ë dhiëth en ke ye koon aŋiɛth dït. Buk dhiëth nyande, buk dhiëth aŋiɛth. Rin ɣɔn cï röt gɔl Pakeer acï bɛ̈n bïk bɛ̈n wut Ayuäär. Ku buk wai wai, buk ciëu piny, com timke, ku cil ka piɛth. Go tim cï cil, go buk ben raan tïŋ ku lööm, ku lɔk ben la com adhiɔ̈ɔ̈k, në bɔ̈ dït. Aye wo piɔl ayup arëët, aye wo Nhialic ayeku leec, cïn ye rinkë bïk yök ke lɔ. Abï Bor kënë thiɛɛu abï ke ba la gam ya, cän aŋiɛth de thiɛɛu, wala aŋiɛth de Bor dït, abï ba la thiaak, ku ber la thiaak. Timë, ee tim yen Jiëëŋ luel, ee tim luɔk, ee tim piɛth, ee tim luel, ee tim wiëth. So ke ya näär, kë ba lueel ë kënë, ee wai wai ke ba lɛ̈k week. Kɔc juëc aye jam wën bɔ̈ de wël piɛth cï Deŋ ke lueel. Raan cɔl Majöŋ Tui lɔn thiɛɛk en wac, ŋiɛth dït aŋiɛth agɛm ke koor arëët. Ku ke këc cï tïŋ, yɛn wël ka wël ke lëk baba kɛn, ku jɔ kɔc juëc ku wai. Ee këc cï tïŋ aŋiɛth dït, mïn koor en, yen dhiëth yen, ca wo, ke wo wut Anɔk, ku yeku cɔl Pakeer. Nyïïr ku aŋiɛc ke, aa jam. Ku aŋiɛth acie jam. Ka lëu bï raan de lëu an, kara ye Pakeer. Ku kënë lëu bï wut Ayuäär lëu bï attest lɔŋ ɛn. Go lueel yen abï dik, cän raan cɔl Majöŋ Tui, ago bun lɔ ë guɔ̈k ë raan dït. Go lueel yen abï la tïŋ abun. Ŋɛc cïn aŋiɛth bɛ̈n yen Majöŋ Tui. Ku lɔ ku dɔm ke cin, kën abun Majöŋ, ku luui kë Nhialic ŋön cï Bol lueel. Ku luui ku community, dhiëth mïthken. Go Nhialic ke ye looi akuc kɔc. Kɔc ke tɔ̈ Kakuma, jäl, Nasib, Majök cï nyin bɛ̈n jäl ɣɔn aye jël piɔ̈u, acïn raan ŋic yen. Go Nhialic wɛ̈ɛ̈r ɣɔn cïn aŋiɛc bei. Ku yïn Majök ë raan lir piɔ̈u, go raan kë lëu, go nyuɔ̈th, go aŋiɛc thuaan, go aŋiɛc mïth dït muk. Ke ka wun jiɛɛm Bol, ke wun jiɛɛm Bol de raan bï speech bï gam. Aa lon ë Nhialic, ku ë piɔ̈nde yen kuany. Kë lëu ba lueel wai në köölë, alëu ba lueel ë Nhialicdu, ku liɛɛr piɔ̈ndu. Yen cï mïth dït bɛ̈n nhial, yen cï kë cï rin gam. Ku kë rɔt looi pïïr wek kɔckuɔ, rin aa röt caal. And this is a true story. Na gam rin ku guiir raan rac, ke raan tiɛl acïn kërac. Ku na gam rin ku kë ye piɔ̈u wïn raan piɛth, ke mɛɛn ke ye rin ë la dɛŋ dï cïn cï kudu. Aŋen muɔɔr dït ye köölë, abï piɔ̈u liɛɛr cï koonë. Kɔc aluel an, na ku abï la cil, ë cil cïn aŋeth ë dääu Manyɔk cïn cil. So wok, ke wo naar, ke wut Pakeer, athiɛɛida, amɛ̈rku wut Adhiɔ̈ɔ̈k, në kë cï ke rin ka ŋiɛc thïn. Ku ka mɛ̈r wut Ayual, në kë cï ke rin ka ŋiɛc ba gam ya. Cän alë bï Ayual ke piny wään, ku acïn kë lëu buk looi ku wut Pakeer. So we leec ke we paan Majök, we wut Ayual, le wut Pawïïr, ni cï wo wacda ke ba la, bï la bɛ̈n piŋ röt yɔ̈ɔ̈k ku ya dhiɔ̈ɔ̈k. So ɛn, ke Deŋ Col Riäk ke ban thök, ke last word diɛ̈, kɛn jam diɛ̈ cï bï dïr, an mit piɔ̈u arëët. Wam jɔ thök wɛ̈t töŋ bär ariɔu, ku ka ca dɔc lueel. Thiɛɛu Atem, ɣɔn bï en paan cɔl Tumba, an one of the people, na yak Thiɛɛu tïŋ de kë piɛth ye looi, an mɛn tuɔɔde. An tɔ biäny Thiɛɛu në kë piɛth ye looi, mɛn koor en ke raan abɔ̈ ku gɔl diëër kanitha yic. Aya lueth Thiɛɛu thukul ë looi ëlë. Ɛn an proud në lon piɛth cï looi. Not because ye mony Bor dït Bor aŋet. Ë pïïrden cï build paan Queensland, wën ŋic Thiɛɛu wä car ba wau. Kënë alë ban alueel raan cï kënë ku ruɛɛk ë yïn, yïn Nhialic aye leec arëët. Can ba meth ba tïŋ ë cil ku lek le lëu. So yïn Thiɛɛu mabruk, ku yen ë thith, ca lon ca looi. Ku mɛn tuɔɔth, kɔc piööc, kɔc acie ba thom kɔc ye ke piööc. Aya Thiɛɛu ba tïŋ ë dït ë Nhialic engineer, wan engineer, ë yen ke ya lon mɛn tuɔɔth. Ama ka kɔc kony, ku kɔc wo kuɔɔr. Agut man we teachers tïŋ, teacher ë raan ë piööc, ca raan ë ba better than. So kënë alɛɛc ke yï Thiɛɛu, lon piɛth ë looi. So ɛn, abï thök ëtɛ̈ɛ̈n, kë ba gam, alɛɛc ba yen wut Pakeer, nyïïr wec ben we diäär, nyin duɔ̈n cï kë ca jɔ lueel ku diɛt cak ker. Awo wodhie jɔku lɔ̈ŋ, ku wac aŋeth, ku bɔ̈ pial, ku ŋoot ke cï tiimken wään ke gɔl, ku ŋoot ke ye ke piɔ̈ɔ̈k. Ku nyïïr acueer, aca ke thieei ka nɛ̈ɛ̈rden abä ŋeth ke dhiëk ke ruan ŋeth ke abï ke dït. Buk ka Bɛ̈nydït aa. Thank you, Uncle. Dun na aca dhiɛn dɔm nɔm ke piny ca dhiɛl, ca yï ku ka ca wɛn wok ku ka ca pan ë nyandu. Kë ya bɛ jam ŋot ke matic, kë ca bɛ ë köölë, ë rin ka ŋic ka lui ke celebrate. But ŋiɛth de panade, Majöŋ Tuil, ke kɔc ka cak bɛ cɔɔl ë Majöŋ Tuil paneden, ë pa wit kɔŋ kɔɔr. Ku ke thade, Awulian, pan Juac. Kɔc ka cak bï cɔɔl alë ba ke luɛɛl knowledge ya. Ke ya bï la dhuk bei, I think nyin ke thar acï Deŋ ke mar yic ëbën, ke cïn ka wën, acïn nyin Deŋ bä bɛ lɛ̈k bei, tën akɔk ë dhaman tëë. Kë bä gam ɛn, ë nyïïk ë Majök, Majöŋ Tuil yen Deŋ, kë loi ku ye köölë, yen Deŋ nyïïk aŋiɛth ë gam, aba ke mar yic raan tök ëbën, nyandït, Amou, but Amou waliu, ɣööt tënë ye köölë, or atɔ̈ Africa. Akëc aliu ɣööt tënë, but atɔ̈ raan de. Nyïïr acuek atɔ̈ tënë, ku akëc, adhiɛŋ tɔ̈ ɣööt tënë. Ke nyin, aba jɔ yen, paan Akeer, yen däŋ Mabil Awëër, ë ka ke Keer thiaak, nyin ke ku dït dääu. Yen apiɛth arëët. Wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët wek kɔc ëbɛ̈n. Wek mäth ke wek wut Ayual, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku wek wut Adhiɔ̈ɔ̈k, ku yak bä tuɔɔk diɛ̈ ya. Aya lueel wek mäth keek. Rin ke an cɔl Dan Mabil Awëër, nyïïn ke Majök kedhie. Acï ke maar yiic nyin na Keer Majök Tuil. Keer Majök Tuil, ee tiŋ cɔl Mabil Awëër. So, akën yen ke nyin kääc ɛn. Kë ba lueel acïn këdït ba lueel. Ee yïn my brother Thiëu Atem. Yïn alë ba lueel yï lɛɛc. Yïn cï pathuɔ̈uda piny maar acä ŋic cin. Awään abï rin, go rin ke go ke bɛ̈i. Cän yïn atɔ̈u tënë, Keer atɔ̈u Melbourne ke paande, ku mɔu Africa. Yen ëtɛ̈ɛ̈n anyïn acuk abï jäl aya abï lɔ bɛ̈i kënë yic. Ke ya lueel yï thiëëkdaanë, ye muk apiɛth, yen abï ma we aa tïŋ apiɛth. Akën yen ke kënë ba lueel, ku ka lɛc ɛn week. Cän cieŋ bïn mama ŋen dït cieŋ, ke yïn cï wɛ̈t akäcku liu, acakë maar ë cieŋ yic aya. Akeer yen abë dït Bor, akën yen ke tɔ̈u. Ku mɔu yen abë dït wook. We paan amɔu, we tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n kënë yen ke këda. Acï ya kërac Ayual, ku mɔny Ayual abë jam. Kënë abë yiën ya. Ke bän thök, we kɔc Ayual, alë ba lueel amit piɔ̈u, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Mama ŋen dït, ku ka kuma wään, ee tiŋ dït töŋ ë diäär dït, ee nyin wook apɛi, ë side de wut Ayual, ka mïr wo piɔ̈ɔ̈th lɔŋ en. Cïk rin ke ëköölë, ee ka juëc ke ka looi keek, ku ke dït cï kɔc bɛ̈n arëët, ku bï kɔc pol. Ke yen kënë nɔm dac gur ke wën cï piɛth, ke cool pak. Ku alë ba lueel ka lɛc an Nhialic cän cï rɔt lëu. Ku that is it, yɛn yï Thiëu, ku we wur Diɔ̈ɔ̈r, apiɛth arëët. Aya lueel bäk piɔ̈ɔ̈th dhɔ̈r, cän acï ya bɛ̈n ku pɛ̈k, ku be cɔɔl ku pɛ̈k, ku ke pak cï döŋ yïn yïn ke diäk, acï we dhiɛl thïn. Ke piɛth. Akën yen ka ke bï wok ka, ku wo bï piɔ̈ɔ̈th tënɔŋ week, rin cï ke gäm week, raan cï dhiɔm de cäk, raan mit guɔ̈p, ke la, na lueel aa ke Thiëu bï ya riɔ̈ɔ̈c, abï jɔ kuc ya ŋen dɛɛn, ku cï ya bɛ̈n aŋen dït, cï cï lɔ bï, ku lueel aŋen, ke ka bï jɔ kuc cä ŋen dït an dï bɛ̈n, ku ya ŋen de. Akën aya looi ka bï harmony abï create. Akën yen ke ke lë ba lueel, ku mama ŋen dït ë dhiɔm piɛth, ka ya lueel cï wo bï a rik nïïm. Akën yen ke ke lë ba lueel, ku an bï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin wun wä ku jɔŋ dït ajëk. Yen, I think jam acuk bɛ döm në rët ke we ye wut Ayual, kënë, ë raan tök aba yic nyin ëmën, ku ba bɛ gam, raan ba yic nyin ëmën, ë daai dït ë wut Ayual, ku ye daai dït ë wut Pawïïr, yen abï bɛ̈n, cän yen ë ke mäl raan gɛm rin ye köölë. Ayï kɔc kɔ̈k nyande yïn nyin ke nyindu. Okay, ka ruëëc bï bɔ̈. Rin ke Bɛ̈ny Adhiɔ̈ɔ̈k, wën ë ruɛiku. We ca ke muɔ̈ɔ̈th, we wut Ayual, wën ë ruɛiku. An raan kääc ëtënë, an ë cɔl Athɔ̈u, Thɔ̈u Majök Ajuɔ̈k. Ku an ë daai dïït de wut Ayual Pawïïr. We ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët dït ë we baai. Ku an cï piɔ̈u miɛt ye köölë, ë guëëc cï we guëëc. Kërɛɛc ë dït acï dɔc gääu na wën, ë bɛ̈n ku jï ku wɛɛc rot, ë bɛ̈n ku wɛɛc rot. Kënë aye wo week dhuɔ̈k apology, ë cän ë ka juëc wo yök thïn, ku acuk dɔc kuany cök ënɔɔnë ëbën. Ku ka juëc acï ke lueel. Raan yen ba leec arëët, ë mama Ŋɛndït. Mama Ŋɛndït, ë raan lɛc arëët. Yen acï kuany cök man arëët ke rin ke mɛn nyan de raan ke looi. Ku ka cï Nhialic acï bɛ̈ɛ̈r ëmɛn ë köölë, adeŋ atuɛny bï ku këdhie deŋ tuɛny alë ya kë piɛth arëët. Athiɛɛi, ë cɔl athiɛɛi Jiëëŋ. Man deŋ ka ka ruat piny. Arin cuk ke yïn week, aluel ya athiɛɛi ŋa cuk yïn week. Mama Ŋɛndït të tän tɔ̈ wën kënë wɔɔk. Ë raan cï rëët kënë wɔɔk arëët, ku acï wɔ ŋiɛc ciɛɛŋ. Ku të bï rëët ke thïn, acakë piŋ wën ke Pakëër, ka bï ke thïn. Aya wut Pakëër aya leec. Cän akënë ke yen wɔɔk piɔ̈n piɛth. Ke tɛɛk ënë cï wo bɛ̈n yen nɔ̈k aje kɔɔr këdäŋ, ke ɣɔn cï ke yen wɔɔk piɔ̈n piɛth awën cï ke guiir. Ë ka cie tɔ̈ kën wɔɔk agut cie thaar. Yen ka cï wo rin bɛ̈n lɛɛr man ë we wut rɔt wut Adhiɔ̈ɔ̈k. Awe wut Adhiɔ̈ɔ̈k rin aka, ke ka ke yïn ë kɔ̈k week, ë ye köölë, ku ka cuk ke gam në piɔ̈nda ëbën, rin ke Nhialic. Kë ye bï tɔ̈u, rin kuɔn, abï bɛ liep bɛ̈n aya, luel acï bï a ŋɛth ë tök Majök abï tɔ̈ ciëën. Akënë ka bäk luaath aya, Majök abï tɔ̈ ciëën, ku ka bäk jɔŋ yic. Aka cï bï a ŋɛth ëtök. Ku dɔɔc dït kuɔn ke Aŋɛndït. Acie ni gɔn en acï ke dɔɔc kɔn ke dɔɔc dït ka röt cäk ke pïr paanda. Ɛn ëmɛn an, deŋ Apajök ya. Ku marɔ̈ɔ̈diɛ̈ Apajök na jak apïïr arin, ka yok lueel ɣɔn yɔ̈ŋ yïn rin ku cäk yïn ŋoot, go lueel ka cïn ke, cïn kë ber lueel, ye lueel abï kɔc kɔŋ thok ba rin ku piŋ wudï. Kënë yen ka cï mama Aŋɛndït ka cï liep dɔm thok man. Aŋɛndït abï rin ke abï ke piŋ ke pïïr. Kënë ka ya löŋ ke ya lɛɛc. Ku mama Aŋɛndït aye raan kënë tïŋ ka bï rɔt jɔt, ku abäk tïŋ wok, ku ka bï wek cin. Ayï mama, yïn bï rɔt jɔt. Yen ke jam bï cï rɔt cï tïŋ bä ke tïŋ. Jam ya ku, awek ca ke muɔ̈th, rin ke Nhialic, ku rin aka la wek, Nhialic ke wek. Thank you very much. Ke dït abɛ looi, yï kɔ̈k kɔ̈k aca nyuɔɔth, ke ke piɛth arëët dït. Këraŋ abï jɔ bɛ lɔ side de bä pan nyan kai. So, yïn de bä jɔ bɛ looi. Aiwa, yïn ca lɛc bä rac cuɔl. An bï thuk English. An bï aŋoot ruai ke pan Atem. So, ke aba ke këdäŋ, ke aba ke cɔɔl. Nyin bä cɔɔl. Ë Ketha, yen ba lɛ̈k den Atem But Bɛ̈ɛ̈r, ke aba ke. So, Atem, ë cɔl Atem Akɔc, Akɔn Akööl. So, nyin aba yen wut ku baar, ku bɛ̈n represented. Dhaman tueŋ ɣɔn, aake cak ke kɔn waan, but në döörë ke ke raacden bï ke waac, bï ke bɛ gäräŋ, bï ke bɛ represented, ku ë cɔl yen Ketha. So, raan nɔm ëbɛ̈n, abäk jɔ tïŋ wä wäthii, cïn raan ca gɔ̈r en. Ënë thäär ke yïn nyɔk, lueŋ ë kënë, ënë kut abï nɛŋ piööc Deŋ. Kut abï nɛŋ piööc Deŋ. Na wun de kut ageer yam piny, wun acïn yam ë pith ayek thïn. Na wun ye wun abï nɛŋ piööc Deŋ. An kɔc leec arëët, kɔc bɛ̈n tueŋ, cï bɛ̈n kek kenë wɔɔk. Wek röt jɔt wën ëtɛ̈ɛ̈n, ku gämku kët, na cä wok support, wek cuk ke leec arëët. Kë tueŋ, aa rinkiɛ̈, an cɔl Gäräŋ, Gäräŋ Bol, Bol Giɛɛt. An mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an kë baar. Kɔc ë guiir kedhie, side wut Ayual, side wut Adhiɔ̈ɔ̈k, ku wɛ̈ɛ̈cken, aca ke leec, ku aca ke muɔ̈ɔ̈th. Yen jam an ë köölë, MC aca leec, Deŋ Juac, acï wau, ku yen aba jɔ bɛ wau. Nyin jam ɛn, ee nyin Akoi, Akon Köör Ayual. Akon Köör Ayual ë kë baar, ë paan ë Kɔ̈ɔ̈c Kibɛɛr. Akon Köör acï thiaak, lɔ ku dhiëëth wënde Atëm, Atëm acï deer, Atëm gut bɛ̈ɛ̈r. So acï la dhiëëth Atëm gut bɛ̈ɛ̈r, ee raan cieŋ arëët ke wook, acieŋ arëët ke panɛ̈ɛ̈den, kueer ë köör, yen nɔŋ köny kueer ë köör atɔ̈ tëtï. Ku Akoi acak piŋ wën aye cɔl Akon Köör Ayual. Ku Kɔ̈ɔ̈c aye cɔl köny kueer ë köör Ayual. So yen raan cɔl Atëm gut bɛ̈ɛ̈r amääth arëët raan cɔl kueer ë köör. Ku na määth ë panɛ̈ɛ̈dun, kïn ye thiëëc. So Atëm gut bɛ̈ɛ̈r, acuk bɛ̈n thiëëc arëët, ë raan cieŋda, arɛ̈ɛ̈r kënë wook. So na loi kënë wënde në köölë, wo lë buk bɛ̈n. Wek wɛ̈t kë bɛ̈ɛ̈r acak Atëm ciëën ëtën, bï ma Akɔn Mabiöör atɔ̈u, Akɔn Maduk atɔ̈u, jɔ köny kueer ë köör. Yen raan ë nöm këde. Wɛ̈ɛ̈r, an cɔl Gäräŋ Bol, wo wɛ̈t kë bɛ̈ɛ̈r ëbën. Woi piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët raan cɔl Thiëëu Atëm, ee raan cieŋ kënë wook apɛi. Aŋic panɛ̈ɛ̈den ë wun, panɛ̈ɛ̈den ë wun yen ee Ketha. Aŋic kë cɔl raan aye bɛ̈ny ë kɔc juëc. Acï Jiëëŋ acï cäk acï cɔl Ketha. Ee raan bï raan, because ë lɔ̈ŋ ku lɔ̈ŋ, akek aa raan bɛ̈ny, cï raan ë bɛ̈n ke ŋetök. So kënë acie jäl ë Jiëëŋ yic, aye Jiëëŋ aye nyiɛɛr apiɛth. So mɛnhdɛn, na thiak nyandɛn cï alëth, ke wo nɔŋ wëŋ thïn. So kënë alëu bï wo tɔ̈u. Kë lëu ba jɔ lueel, mama ŋiɛn dït aca leec arëët. Kë cɔl rin, ku ca ke gam, ku lɔ ku dhuk nɔm ë këpiɛth cï man wut, röt diɔ̈ɔ̈r, acï rin acï ke gam, acï ke receive. So yen ë kë të rëër kɔc ëtënë ëmɛn. Acï ke gam, cï man cï wek ke gam në piɔ̈ndu ëbën, aca ke thieei, a thieei cï bɛ̈n, bï bɛ̈n ka ŋiɛn thii, acuku dɔm, ka cuk receive. So yen kë rëër wɔ röör ëtën, wek ŋic cɔk wɔ bɔ̈, wek piɔ̈ɔ̈th miɛt apɛi. Kë cɔl cieŋ, cieŋ ë Jiëëŋ, Jiëëŋ, kë cɔl cieŋ, ë ya rin ka ye mat. Because ë wok ku Jiëëŋ ëmɛn ëbën acïn raan ë rin bɛ̈n ëtök. Yïn ë lɔ bɛ̈ɛ̈r rin panɛ̈ɛ̈rdun ku rin pakuɛɛrdun ku ŋö bën kek aa yetök. Yen ë tän ë Jiëëŋ, cïn raan ë rin ke kën bɛ̈n. And that's why cï rin guɔ ye ke guɔ ye rin ke kɔc tɔ̈ piny nɔm bën. Ee kënë ee cïn aye mat, kë cɔl rin. So mɛɛn, yïn Thiëëu Atëm, yïn Thiëëu Atëm la kueny, rin aka cï ke yiëk yïn, ku cieŋdu aŋic Queensland ëbën ëtën, cï man wun cï Deŋ Col Riak ë lueel, yïn bɔ̈ ke raan thiin koor, bï kïn bɛ riääk, cï man ë kɔc bï riääk, ke bɔ̈ ɣɔn bï ke, ɣɔn bï tueŋ, cï kɔc bï ke tɔ̈u, bï kɔc jääm. Na nɛn raan töŋ tɔ̈u, cï man yïn Deŋ Col, ku cï nhiaar guɔ̈p, yïn ee nhiaar, yïn ee raan nhiaar bï cieŋdu. Ka ye nhiaar ka cï lɔ piɛth, ke raan ë bɔ̈ ŋic käŋ. Because paan acï kɔc bɛ määr, kɔc Juria, ayï määr, ka ke bɔ̈ ke cäŋ de tïŋ. So, ee yïn yïn thiɛɛu, ë du cieŋ duɔ̈ɔ̈n, tɔ̈ kënë yïn, aya tïŋ, ë du cieŋ ë kueer ë köör. Yen atɔ̈ kënë yïn, because të ye lueel kaku, yen të ye kueer ë köör ka ke luɔi thïn. So, aya lueel man, yïn wok ë cal yïn. So, lɔ tueŋ, apiɛth, wek development ke looi, man yïn raan cï rɔt lëu paan. Mama Dukan, atït yïn yen wën yen apiɛth. So, cieŋ, yïn acuk thɔ̈n yïn. Ku wok ke thar, athiɛɛida, acuk mat. Ayï mi tɔ̈u, ayï mi nɛŋ kɔc. Cï man paan Köör Ayuäl nɛŋ kɔc, ayï mi nɛŋ kɔc aya. Paan Majök anɔŋ kɔc acï yïn thiëëc. So ayïn raan, yïn raan mi cï la piɛth. So kënë yen kek ba lueel, mɛnh ë mɛ̈ɛ̈th kueer kenë wuur, määth yen akuany cök ëmɛn. Kɔ̈ɔ̈c ë cie puɔ̈l, kë riëëc ye looi ëbën, lazim ba kɔ̈ɔ̈c ba cɔɔl. Wɛ̈ɛ̈t ë thïn, nuan nïn, ke kɔ̈ɔ̈c ë ye cɔɔl aya, ba ke kiëëtic. So kënë ë wɔ nyic, yïn raanda, wo bï aa kɔ̈ɔ̈c ë yïn, wek ca ke leec. Thank you. Thank you, Uncle Garang Bor. Yïn cï ruan bä yïn represent apiɛth. So, yen ee kë ye kɔɔr ka. Ke yen ke ba lueel wä kɔc kuɔ, am be nyïn du ya ba ke maat, because thaada ala ke jën. Ku da jɔ guru wä bï ke tek acie ba piath ayadäŋ. Yen abï raan ba cɔɔl man, ee Wac. Wac ënë ba cɔɔl. So, raan nɔŋ nyinë, ee raan cɔl Panthɛɛr, Panthɛɛr Akon acï deer, lakin Panthɛɛr acï tɔ̈ kënë wook ëtën, acï döŋ, but man mïthke atɔ̈u, acï bɛ̈n ëtën. So, ee cɔl Aluɔn Dɔn Aruɔc, atɔ̈u ëtën, ku yen ee raan ë family adɛ̈t. So yen anhiaar bï naŋ atɔ̈ man mïth ë ɣɔl yic tën, kek apiɛth bï nyinden bï bɛ represented. So, yïn man mïth Panthɛɛr ku tɔ̈u, ke nyin ka bï aa këdu. So, ba bɛ̈n. Thank you, everybody. Thank you so much. Ee yen, wek cak leer wek kɔc kuɔ. Ɛn ë raan bɛ̈ny tënë cɔl Mɛntan Arëc, ka kɔm bä këde. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët dïït, tɛ̈n ke cɔl Thuëëŋ ke këric motivated. Ba yen acak looi arëët dïït. Na tɛ̈ɛ̈u diɛt ku bä kï raan dɔ̈ŋ ke man raan rëër ke yic. Ala raan jɔ air condition adï yel bei ke arëër. Ba na këde lɛc ke nhial arëët dïït, yen acï piath arëët na ku ba jɔ kɔn looi ku puɔ̈k kënë jam bä cïn. I know, thank you. Ku puɔ̈k kënë an, yen an cie raan jam arëët dïït. Ka nhiaar bä kërtï bï rɔt kɔn lueel, awut bä kë rëër piny, bï raan rɔt lueel ye raan moc, wala ye raan tik, ke bï kɔc ɣɔn bï abä kuan thɛɛr kërë tuɔɔc, ku jɔ bɛ awën akon acï dïr baden. So I will give the mic to the people kɔc tënë, ku bï raan rin ke lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë raan kääc tënë ɛn cɔl Ajɔŋ Malual Akei, an ë Pakëër Bërë. Ɣɛn cï jɔ thiau ɣɔn Ajɔŋ Majök, raan cɔl Kërtho. Raan kääc tënë, ee tiɛŋ muɔnydiɛ̈, ee tiŋ cï wuɔk arëët ë tëwën. So, kë kääc ɛn tënë, ba bï luɔi support. Wek cä ke leec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An raan jam tënë an, aye cɔl Bakita, Bakita Maciëk, an, nyan Agar kuany cï thiaak ɣɔn Ajɔŋ Majök. An, ë cɔl Nyibol Acïn Deŋ, an, Ajuɔŋ Nyapiny. Kënë yen bï wo tënë aca raan bei, but Aluɔn Dääu ee tiɛŋ muɔcda, ku yen abɔ̈ interstate, so wo kääc yen. Sorry about that. Yen wek cä ke leer, thank you, kɔkɔ. An, kë thiin jɔ lueel, raan yen raan jam arëët dïït, na lueel wël, ye ke lueel, ke in the future, cɔk paan thɛɛr kën bï rɔt cï döŋ baai. Yen ë training bï looi in the next couple of days, go lueel cï yïth bɛ lui, because alui change, alui këdäŋ, alui change, acï promoted tëde lui en thïn. Go bɛ̈n. Ke yïn raan cï ja jam, ku yï lueel rin ku cï mac arin cï lueel, cï ke piŋ ɣɛn acɔl lueel tɛ̈n aruɛ̈n, ku raan kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈r an parɛŋ. Ɣɛn man duööt. Ɣɛn man duööt paan thɛɛr kënë. Nyin jat kɔc thïn ëkööl an kääc adhiɔ̈ɔ̈k, röt diöör. Ya kääc adhiɔ̈ɔ̈k. Na bä röt diöör ë ca ya lueel, wën ëkööl lueel, maybe ca ruai, wën röt diöör more than 60 years. Ke ruan tueŋ cï wën adhiɔ̈ɔ̈k wut. Ë ruan bul wai dau. Bul wai dau ë bul a, bul a ruei. Ku ba wadï cɔl tɛ̈n a ruei a ë luk. Ku jɔkï dït pan acï dït jɔ bɛ̈n. Wek ŋic riɛl acï kë baai, so kë paan acï dït, acï kë paan bï wai tau cï ben cam nɔm piny. An kääc ë köölë, an kääc ë köölë aya kɔn acï dït, cï man cä wek yɛn piŋ paan thɛɛr. Ë wën nyan acï dït. Ku na kɔn acï dït, ŋic kääc an thïn ë kööl ka ye wac, wac aa tɔ̈, but acï gäm aya cä wek lec acï dït. Yen ë nyan thiëk arëët dït, ku dhil tiŋ thiëk arëët ku ye golden girl në mama de. So yen aŋeth acuk welcome, wuru diɔ̈ɔ̈r, pan acï dïïr, ku wut Athiɔ̈k ku bën. Yen abï ciëën, ku abï ya bɛ̈ny, abï ya cɔl pan de golden pei. Në kuɔl cï lɔ ku lɔ Majiŋ Tuel bën, Majiŋ Tuel ŋot ke welcome. Na bï rin ke diäk, ku wɔ buk lɔ ku rin ke diäk pan, ke pan Majiŋ Tuel adï. Na dït pan Majiŋ Tuel ke Bor ŋu cien gat station, ku ŋu cien en adï. So na nïn Bor 11, ke 3 abï ya ke pan Majiŋ Tuel. So we cak lec wut Ayual, rin cak gäm wook, we miɛt piɔ̈ɔ̈th thiɛɛi kenë wook ëbën, kuan lec Nhialic ye kööl cï ca lëu roor, because kënë acï wai several time. Na yen kööl cï Nhialic cuëër thïn, ke we all accepted and we all hear, ku acï piath në rinke. So I'm quite ten wun ku wa ku jɔl rin ajik. Ajaman, mïth pan thɛɛr akɔc ë jalɛc, ë nyinde, cï man cïn ë ben, can pïïc bën ë lɔ në dɛ̈t jam. Raan bï bɛ̈n man, anyë thiɔ̈k ë thok, but nyïïr thii ke röt yɔ̈ɔ̈r, abäk mar yic. Abäk mar yic, Akon Atem acï deer, Akon Atem acï thiaak Ayuɛl, paan Yak. Ku yen akuec cï tɔ̈u tën, aliu baai tën. But yen pɛ̈m de nɔŋ raan cï nominated, ke yen bï ke bɛ represented. So nyin kënë aba yen Bol Deŋ Mac, yen ë raan cï family yen acï lueel, yen bï ke, yen bï nyin, yen bï bɛ̈n këdäŋ. So Bol Deŋ Mac, yïn bï bɛ̈n, ku ɣɛn abï këdäŋ, abï ŋadï, abï thiɔ̈k ë thok. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ɛn cɔl Bol Deŋ Mac, or Bol Deŋ Bul, ë ka rin cɛn. Ɛn aa kɔc muɔ̈th kedhie, kɔc guëër ɣɔ̈l ë kööl. Kë tueŋ ba kɔn lueel apology. De wundan cɔl Ayual, ke ɛn an cï thiɔ̈k raan tïm acï kut. Na wën bï tuŋ na be duɔny, cuk lïth, guɔ nyuc Ayual, wën ë Deŋ de Kueer. Kueer support ba nyuc wek, wek wut Adhiɔ̈k. Akënë malec. Ku ka ruɛɛi wɔ wedhie, ku ye cieŋda wedhie ŋa rëër wɔ ɣɔ̈l. Kërë rou, nyïn ke cï ke yiën ɛn ëköölë, ku ruääi cï jɔ cɔɔl ku, ë rin ka kɔc, ë nyin de wut paan Yak, aye ruääi dï, ë ke kɔ̈k paan Yak. Ba raan de nɔm en, ku cï bɔ̈ lëër aya nɔm ne, Yak atɔ̈ tïŋ yan de ku cä, arëk alɔm en, ë nyin de. But acä Ayual yen a, ku cï wut paan Yak yen a, ku nyïk ke röt jɔ̈ɔ̈c ke thiaak Ayual, abäk maar yic daai, we cak lec wut Adhiɔ̈k. Kë lë ba lueel, ruääi tueŋda, ka kääc tënë, ruääi ke röt diɔ̈ɔ̈k, ka jɔŋ acï rëër thiɔ̈u, ë tïŋ raan cɔl Kueer Bul, Kueer Bul, Duɔ̈t, dɔmda, ku paan ë Kueer. Na tak nhom, acä röt diɔ̈ɔ̈r, röt diɔ̈ɔ̈r Adhiɔ̈k ku röt diɔ̈ɔ̈r da, wo ye family mën wën, wo ke dhiëër raan tök keek. Ku jɔk ka piɛth thiaak, I think athiaak ruɔɔn ë piny pam, të bän ë wuɔ̈c. But aa luel yen ti, yen cieŋ tueŋ ë gɔnku, gɔn wɔ röt thiëëk ë röt diɔ̈ɔ̈r Adhiɔ̈k. Ata nhom acï ruääide. Na de nyïïth thiic jɔ lɔ bɛ̈n, ka jɔ lɔ bɛ̈n. Ë cieŋdaanë, ë cä wën, Acï raan cɔl Garaŋ de Kueer, acï en dït cä wään ɣööt ke röt yök. Acï mɛnh dɔm kamera cɔl Maketh. Aye luel wo cieŋ wɛ̈ɛ̈r yic ba diaar. Aye wo jɔ cieŋ wɛ̈ɛ̈r yic ba diaar, we röt yök. Dïn en ka bï a dïn a wodhie. Kë ba lueel ë ruɛ̈i yic kedhie, raan cɔl Mayɔm Dääu. Mayɔm Dääu, Mayɔm. Atɔ̈u, Dan Yak, atɔ̈u America. Yen ka thiäŋ nyan kënë thiäŋ, nyan man. Nyan thiin ade kɔckë, na wo mit piɔ̈ɔ̈th yen ë cieŋda, ku ayuɛl, të cuku tieŋ en, acïn thiäŋ wën ka cïn tök en. Kënë diäk, wɛi, thiäŋ cɔl Ajɔŋ acï dëër, tɔ̈ ku wok ëmɛn ade kɔckë. Acï dëër acï yen wook, wën cɔl acï dëër atɔ̈ mɛn ke wɔɔk, aake yïn wo rin. Ajɔk, wëndïïtde cɔl Bul, atɔ̈ mɛn ke cieŋdu, atɔ̈ jiëc cieŋ diäk ke captain, ee luuc thiäu. Thiäu acï cieŋ ke wɔɔk, ë ke tɔ̈ raan cɔl Bul, Bul atɔ̈ America, yen le thiäu ë kɔ̈u. Kek aa family wën, aa lëu cieŋ yic, ku aa family bï ke nhiaar raan dɛ̈, le ben wɛ̈tde lueel të yök ë raan. Ë kööl tï, acï wo Bol Majök tueŋ. Kööl thiääk, thiääk Bol, an cï wɛ̈tdï lɛ̈k Bol Majök. Aca lueel Bol, lɔ thïn ke nyankui kï lëu piɔ̈u. Raan abï we cieŋ kööldɛ, ku raan piɛth. Ke wɛ̈tdiɛn ca lɛ̈k Bol, cï Bol piŋ. Thiëk acï bɛ piath. Thiäu acï thiëk bɛ kuany cök. Aya lueel a good example. Ye wo proud baai ke wo Sudanese, tɔ̈u paani. That kë cï thiäu looi, alë bï mɛnhde tïŋ, ku ka ye looi mɛn, example ba lueel. Ee riëëu rɔ cieŋ, ke riëëu rɔ luɔi, ke riëëu rɔ nyinde käŋ. Ba kënë, acï rɔt tiɛɛŋ tëde, raan cɔl thiäu ëköölë, ee lazim të ŋiëc en tɔŋ Nhialic. Ee lazim abï thiëëc, ke cï rin aŋiɛth ëbën, ku ka cieŋ en mɛn, kënë body. Apiɛth, aa kakë tui looi, aa kakë community, the South Sudanese aa yeke looi, ë raan tëde, acïn kë lëu buk bɛ lɛ̈k, kë lëu buk looi, ee bï jɔ yen wën ke cak. Thiäu ë ka cä lɔ lek apiööc raan, because a body ke family cï rɔ piɔ̈ɔ̈c. Aa röt piɔ̈ɔ̈c apiɛth, kënë ee töŋ de ka piɛth. Kë lëu ba lueel ke bï thök, paan Majök tueŋ. Anëŋ kë yeku, anëŋ kë aa lueel Elizabeth en ë looi, anëŋ kë tɔ̈ ba këër ku. Kë cɔl fertile, can bï raan kɔc dhiëëth, aye dhiëëth ba ke, aye lith ye. Aye lith, aye ke dɔc dhiëëth. Ku kënë aya lueel, acie lɛ̈k. Ee pinyden ka piɛth. Ana cï nya dhiëëth ba keer, ke kɔc juëc aa ke bɛ dhiëëth. Kënë, awɔiku. Kë lëu ba lueel, ɛn acï piɔ̈u miɛt, wek kɔc ke cieŋ, wek paan Atem, ku bɛ̈ɛ̈r, ruɛ̈ikun, abï kuat ayuɛl cï man tääu wei, të yak luɔi cieŋ, ku ŋäth bï ke tök thïn, abï kɔc ya. Malec, kë cä waan, tök acä waan, paanda, adek nyaar röt diɔ̈ɔ̈r, nyan cɔl Adit, awën cɔl Bul, tɔ̈ paanda, ë wën waan maath, ë col de ŋuan. Shukran, Bul Deŋ Mac. Yen an bï rin agɛ̈k raan thïn arëët. Ku an bï Barany cɔl ba requested. Ke kɔc ke tɔ̈ tën abuk ke tɛi. Am kɔc kɔ̈k aba ke yen Barany, ku ba kɔc kɔ̈k ba ke lɔ̈m. Yïn Barany cɔl, yïn ba yen wut Ajuɔŋ, bï tɔ̈u lëndhu yic. Ku yïn, yïn ba yen Bor County, bï tɔ̈u lëndhu yic. Ku këdiɛ̈n ye jɔ gɔn kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r bï lɔ duk en abï ya society. Wo bï tek ya yïn bäny, can lith acï këdäŋ ku luɔi bï luɔida ëbën. So, akënë, aba looi wïc aba den tëde yïn bɛ̈n. So, aba ke jɔ bɛ̈n tïŋ, ye ba gɔn Ajuɔŋ duɔ̈k ciëën, ku këdiɛ̈n aba gɔn tën. Akën abï tɔ̈u ya. Ɛn raan ba cɔɔl ëmɛn, ee raan dïïtda, raan community, ee yuɔt ba gɛɛr tën abï bɛ̈n, ku da cï yuɔt ba gɛɛr cï jam, ke diɔ̈ɔ̈r adhiɔ̈ɔ̈k community, yen abï bɛ bɛ̈n tueŋ, ku bï ke bɛ̈n puɔl, can këdan ke miɛt piɔ̈u. So, we diäär bäk lɔ ke we guiir röt ciëën tëtï, Të cï bäny yuɔɔr bä gɛɛr, të cï en jam, ke wek abï bɛ̈n, ku ba jɔ dhuɔ̈k bä rɛ̈ny cɔɔl. Thank you. Yïn ca leec arëët, raan aguiɛɛr. Archbishop Doctor Abuɔi, Bishop Kuɔl Gäräŋ, kɔc dït ë kanitha, ku jɔl aa community cï bɛ̈n ëbɛ̈n, lëŋ diäär ku röör, ku shabab, wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët. Wek cak leec, wek two families. Raan Majöŋ Tueny, ku jɔl aa wut Adhiɔ̈ɔ̈k, ke lëŋ thiɛɛu Atem. Kë ba lueel, ɣɛn cï thiɛɛu cä yöu, ku wo cï röt waac, wo thiɛɛu, wo cï wuɔ̈ɔ̈c. Lakin wään piɛŋ ɛn en ke këde thiɛɛu, aca bɛ lueel an, bï ɣööt invite ba bɛ̈n. Acän wo ke wo ye kɔc ŋuɛ̈n ë community, wo bï yök mïth. Lëŋ mɛnh naŋ nöm la cie kɛn cɔɔl, ke yïn bɔ̈ në këde yic. Kënë ke cän abɛ̈n dhiɛl, acän ba bɛ̈n. Kë ba lueel, wël këde ka yak lueel kɔc cï jam raan cɔl Bol Majöŋ Tueny. Ë wën nyan cï jam apiɛth. Nɛɛr, yen cɔl Aliɛɛr. Acï wek cï ke lueel arëët. Bɛ̈ny Aŋɛ̈thdït, yen aman kɔc, man baai, yen anɔŋ tiŋ dït ë kanitha, ke man kɔc ke lɛ̈k, yen ë tiŋ thɛɛr. Na ɣɔn bï paan ë Queensland, ke cï wook kɔc ë community ë ciɛɛŋde. Të kën Jiëëŋ, ke ye Jiëëŋ looi, na ca yök thöŋ ke cï ke cï bɛ̈ɛ̈r, na kɔc juëc bä ke bɛ̈ɛ̈i, yen ke la bï Pathöör jɔl a cä ciëën. Pathöör wën cï tääu number 3, number 4, cïn bɛ̈n na ya yic kuat ka ye cä ciëën. Lɔ cäŋ Jiëëŋ. Ku ka lɔ Pathöör looi në Panyam. Lɔ Panyam cïn ruɔ̈t yiic. Wala Panyam cïn ke Pathöör cï ke yic rou. Ee Jiëëŋ ke looi ya. Badai Pathöör cïn tiŋ tiŋ piɔ̈u. Ku yen ke cuɔl, ku bɛ̈i nyin ë kuandun yic. I think raan ë looi request, ë thiëëu atïŋ ke family de, ka thiëc wun Ayual, ku lueel an, cï nyan thiin de cä dhiëëth, ku kaar ba cä rinkun. So raan ë cɔl thiëëu, yen ë ka cï piɔ̈u dït ë kë cɔɔr wäär, ku cieŋ cï tïŋ lɔ man tiŋde, ku jɔl a Pathöör de. Go lueel an, yïn ë rin. Ku ka cïn cï rin ke man tiŋde cïn cï ke lɔc. La lɔ wut Ayual nyuc, ke raan cï tïŋ ke nɔm nyan thiin, ee man kɔc Aŋɛ̈thdït ŋa cï tïŋ ke nɔm nyan thiin, man adë ke rin ke ka bï ke gam, ku kɛn, ku Ayual alɛŋ raai, bï man Majöŋ dït ë tuin bï lɔ bɛ̈ɛ̈i wään ku yen ciëk. Lakin acïk lueel ka Aŋɛ̈thdït, yen ka bï lɔ. So yïn thiëëu Atem, wo wut Adhiɔ̈ɔ̈k ku jɔl a kuandun, yïn bï raan ëbɛ̈n abï leec, ku ka ye ke looi community. Yïn cï ŋic cak yïn piɛth, ku yïn bäär, yïn raan ë kuan ŋic, but yïn rɔt ke wɔɔr piny. Yïn ë tɔ̈ piny, yïn ë kɔc cök piny, yïn cï ŋö raan dït, yïn cï ŋö meth, yïn cï dhöör ya wäär yic ku. Kënë alënë bï wëi yen athiɛɛi, acan bä kɔc kɔ̈k ku bä ke kuem. Na tɛ̈k dɛ̈ŋ yï Majöŋ Tueny bä cä cï man raan wën cï jam ëtɛ̈n, të looi Nhialic en. Yen ke tɛ̈n de wek paan Majöŋ dït, yïn Bol, yïn cï mama dɔ cäŋ ye wau. Acan acïn raan lëu bï raan dhiëëth, raan dɛ̈ŋ pɛɛi, ee yen Aŋɛ̈thdït ka dhiëëth thöl ë watkë ku nyiëëkë. Ë la leŋ jam tëde cïn Bol jam, ku mum cïn ke muk ke ke yök të lɔ daai dït. Wo röör asasen, wo ye rëër baai, ke baai cɔl moc, but raan yen na tën de baai, bï baai teet, acan bï baai bï ake piɛth. Ee ya tik. Ku ka kuc Jiëëŋ wään thɛɛr. But në ya wɛ̈ɛ̈r ayök cï Jiëëŋ acï piŋ. Man de ke tik, yen ke policy, yen ke këriëëc ëbën paande. Ë la cï tik cï cök në yɔu bï jäl. Ke yen ë liëm mamɔ mïth, acan bäkë mïth, bäkë rɛ̈n, bäkë waar, bäkë lɔ̈ɔ̈dï, ee kë rilic. Arilic arëët. But tik acïn raan ë nyiëëth ku lueel yen ku cïn ë meth tïŋ, ee yen ke kakë tïŋ, ku yen ke ka dhiëëth, ku yen ke ka guum ëtök. Awëë diäär, we cuk ke jäŋ yiic. Na ye raan ŋoot man ke tɔ̈, ke lec man, lec man arëët. Ku kɔc wään cïn märkuɔ ke dɔny jam, ayeku jɔl yic ruaar ëmën, atïŋ. Can more ke very important than wu, wuur alëŋ bï we rɔm ku yök wɔ mim. Tuɔ̈c ke röt. But more ku cak riɔ̈ɔ̈k ke ba yen cie cïn jɔl nhiam ku yen ke raan wään ë Jiëëŋ ke raan man jak guɔ̈p, acie raan ë Jiëëŋ yic. Can tik, alëŋ tëde, ku ka nhiaarku, yen ke kɔc dhiëëth. Yen aŋɛ̈ndït, yen cï ba ciëën piɔ̈n ɣɛn acie paan Majöŋ Tueŋ, ku ka cie wut Ayual. Ee yen baai ëbën paan ë Tuic, lëŋ Bor ku Duk, yen aya yök aŋic yïn apiɛth, ku kek ye looi yïn. Nhialic bï tɔ̈ wec nyin. Të cï Deŋ Col Riak lööm ku lueel ke ɣɔɔc aa rin, rin aa ke ɣɔɔc, piɛlë, rin aa ke ɣɔɔc. Yen aŋɛth acï pɛ̈ɛ̈r, ku thiak ayuɛ̈n, ku nyandɛn, nyande ë cɔl aŋɛth, abï bɛ lɔ thiaak kadhiɔ̈u, bï lɔ thiaak, abuk thiaak wok kɔŋ ëmën rin aŋɛn thii. Inshallah. Acan bï ke rin ke buk ke bɛ̈n bɛ dɔm thok, ku bï ke kaar ke rin kuɔ. We two families, we cak leec arëët, Nhialic abï tɔ̈ ke week, we diäär, Nhialic ke week, we bï guɔ piath, këriëëc ëbën, we cak leec arëët ke Nhialic. Uncle Luɔi dït ca leec, cï thaada cï tei. So, shukran. Ke before kën, të guiir ë diäär röt, ke Col Adöör Riääk, aba yiën 1 minute. Col Adöör ënë bäny Adhiɔ̈ɔ̈k community, ku thaada cï wok, dɛ̈ŋ thaada cï wok dɔm piny. Anɛŋ kë bï bɛ̈n caal, wan ë wɛ̈tdɛn ben community ben mɔ̈ɔ̈th, wek abï mɔ̈ɔ̈th. So yïn bä Col Adöör bä bɛ̈n, ye thaar juëër diäär röt. Bäk röt dɔc jɔr, wek aa tïŋ ke Col Adöör këde 1 minute bäth, ku bäk bɛ̈n. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, Deŋ Juac yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ku yïn ca lec arëët, fursa thiin ca yiën ɛn, thaar akoor, we kɔc cï guiir wedhie, we ca kek leec, ku we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku we ca ke welcome. Kɔc ke bɔ̈ state kɔ̈k yiic aca ke muɔ̈ɔ̈th ëdë, ku aca ke welcome. Ke acï bal, ke an bä apology aba kɔn yen community ëbën, ka loi kueek, wɔ Adhiɔ̈ɔ̈k piny de Queensland, acï thɛɛr, acï ke jɔ piny. Agoku gɔl wään, ku acï bɛ cath mandɛn ë guiir. Ku kɔŋ ŋot ke cath, weekend kënë aluel acï wɔ, abï wɔ käŋ ke rou abuk ë looi thïn tök aba caal man. Wɔ bï naŋ welcoming the Bishop Gabriel, abï röör looi miäk baai tëde. Ye wɔ tɔ̈ wɔ thïn yiic. Alɔŋ atɔ̈, alɔŋ amanhom. Ku da cuk thök luaak ke wok bɛ̈n ë ɣɔ̈l ë jëtëkë. Kënë ke kë lë ba cɔl week, ku ka lë ba lueel malec, acuku ke cuɔt yiic arëët ë thaar yen ke cï wo cou. Ayen ke cï wɔ kɛ̈r yiic kënë. Weekend abï bɛ̈n, date 18, ke wɔ nɛŋ thiëëk ëlë, wedding abï tɔ̈u, de Deŋ në Col, kenë Apajɔŋ Ajam, kënë ke dɛ̈t bï tɔ̈u. Ŋɛn ë lueel agut community malec, we cuk yääk arëët, ku ai wɔɔk, we adhiɔ̈k wɔɔk anɛŋ ka juëc loi kueek at this time. Apiɛth ke wɔɔk, ku ka lëu bï rac aya dɛ̈t thaade, because ee yen community tök, yen ka yeku cɔɔl, ku yen ke bɛ̈n tɔ̈u ke yen, yen kuur ye, Agut cï thaa bï wɔ bɛ jäl ënë, kënë alë ba lueel ke malec. Ba bɛ̈n ke thiɔ̈u raan tëmec. Ke thiɔ̈u abuk leec arëët. Ku wɔ bï raan cɔl Bor Majök Tuic abuk leec ayadɛ̈. Kë cɔl miɛt piɔ̈u yen ke raan ba tak piɔ̈u. Amɛn ë tɛ̈k thiɔ̈u yen acan bï rin bï ke gam pathode. Ë miɛt piɔ̈u loi Bor yen ke cïn thiɔ̈u ca tak kënë. Alë ba lueel ayï Bor dït yïn ca leec. Ɣɛn rɔtdï. Adek ye col lueel tënë, ku lueel anhiëër, nhiëër, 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 but aye ɣɛn, ke nhiëër ë tɔ̈u tëdun wään gɔ̈k wei, ku acäk jɔ bɛ̈n baai, ke wïn ë baai tï can en wuɔi thïn ke ɣɛn rɔtdï. Wïn ë baai ɣɛn rɔtdï aya yök ke kë cɔl riëëu. Na riëëukï röt, ke yï cï lëu ba wɛ̈t rac dɔc lɛ̈k raan. Ku na cï ke röt riëëu, ke këdun cɔl nhiëër awën alueel ke cï tɔ̈u. Anhiëër aya lööm, të cï wɔ jɔ bɛ̈n awɔ jɔ paan acieŋ, ke kë cɔl riëëu yen ke nhiëër yen aa lööm. Ku yen ka cï wɔ bɛ̈ɛ̈i tën, yï thiɔ̈k, ke guɔ dït ka riëëu röt paanden. Ku ka cï ke bɛ̈ɛ̈i. Ku jɔ dït athiɔ̈k, ariëëu röt ëbën, ku ka ya ŋɔ̈th ayadɛ̈, ke ka loi luɔi piɛth. Awɔ bï rit bï kɔ̈k abuk ke gam wɛ̈ɛ̈r Adhiɔ̈k. Kë bän thök, Judan cɔl Adhiɔ̈k, wun cïn nɔm wɛl tök aye tit, wun cïn nɔm wɛl thïn, aye diëë thöl nyin. Wään cï wo nhïïm wɛl Pawïïr, acuk thöl ëbën, ra kuen en cïn ënë tïŋ, nyan Pawïïr acuk thöl ëbën, acuk bɛ̈i. Kënë ke ke tɔ̈u wok, ɣɔn cï wo nhïïm kɔ̈k wɛl kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈r, acuk wɛl athöl nyin ëbën. Ëmɛn ke jɔl röt dï mak. Ku yen thiɔ̈u, acï këpiɛth ke cï looi we baai. Ɣɔn gɔl en thiëŋ ke kɛɛny. Acï mïth ye dhiɔu cïk tïŋ mandan en cï këdeŋ kërë, de deŋ de col Gäräŋ buk looi miɔu. Ku kɔ̈k atɔ̈ kueer yiic ke bɔ̈. Kɔ̈k atɔ̈ kueer yiic ke bɔ̈. We ca keek muɔ̈th, we ca keek leec, ku we thiëëc keek, buk bï cim la buk bɛ loor tök nhial. Kën athiëëc ënɔŋ wek arëët, Gabriel Kuɔl acï kɔŋ bɛ̈n ë köölë, ku ka kën ku loor, bɔ̈ ku rɛm nɔm ke ka juëc kɔ̈k, cï man ë riääk de James Kueer, ka mɛ̈r nɔm ke yen ɣɔn. Kën akën paat can buk loor, ë ye loorë, ë ka jɔku loor muɔɔk. Cɔl wɔ wei wedhie, ku bäk dɔc bɛ̈n nhial, ku buk dɔc gɔl, ku bï dɔc. Bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n yïn bɛ̈ny, ku wek muɔ̈th, ku wek cak ke leec. Thank you, Bäny Col Ador. Yïn, yen ëtë thiin ë bäny kënë, ku yïn ë ca nyaai. Ajal lɔ credit ë kënë ca bïn wɛ̈t bïn ëbɛ̈n mat thïn. So, thank you, yïn cï thaada ca tëë. So, we diäär ka Adhiɔ̈k bäk bɛ̈n. We aa tït, okay.